Cia lia̱a̱ ku pay kui̱, cia lia̱a̱ Nuääri ku pay kui̱. Cia lia̱a̱ ku pay kui̱, cia lia̱a̱ Nuääri ku pay kui̱. Yɛn cia lia̱a̱ Nuääri ku pay kui̱, yɛn cia lia̱a̱ Nuääri pay, yɛn cia lia̱a̱ Nuääri ku pay kui̱. Yɛn cia lia̱a̱ Nuääri pay, yɛn cia lia̱a̱ Nuääri ku pay kui̱. Ci di̱i̱ni kɔm ŋa̱randu, ci di̱i̱ni yio̱w ŋa̱randu, ci di̱i̱ni kɔm ŋa̱randu, ci di̱i̱ni yio̱w ŋa̱randu. Kɛn yio̱w kɛ nyin ku, ci di̱i̱ni yio̱w ŋa̱randu. Ɛn duurɛ wi̱c carɛ, ɛn duurɛ wi̱c carɛ, mëë lari puɔ̱nydu ji̱n Dɛŋ Tääth ku la gɔn, kɛ kɔn ku la gɔn, kɛ kɔn ku la gɔn, kɛ kɔn ku la gɔn. Kɛ kɔn bikɔ lam mi diɛ. Ci di̱i̱ni kɔm ŋa̱randu, ci di̱i̱ni yio̱w ŋa̱randu, ci di̱i̱ni kɔm ŋa̱randu, ci di̱i̱ni yio̱w ŋa̱randu. Kɛn yio̱w kɛ nyin ku, ci di̱i̱ni yio̱w ŋa̱randu. Ɛn duurɛ wi̱c carɛ, ɛn duurɛ wi̱c carɛ, mëë lari puɔ̱nydu ji̱n Dɛŋ Tääth ku la gɔn, kɛ kɔn ku la gɔn. Kɛ kɔn ku la gɔn, kɛ kɔn ku la gɔn, kɛ kɔn bikɔ lam mi diɛ. Ci riɛm mi than mëë nɛn ji̱ tuɔɔk mi mëë cä kum Nuäär. Ɛ ŋu ci Nuäär ɔ gɛr nɛmɛ kɛ jay Nuäär ɔ ca thuk. Ara mëë la duɔ̱ɔ̱c ci Nuäär thuk yɛr ɔ luɔc dui̱rä. Ci riɛm mi than mëë nɛn ji̱ tuɔɔk mi mëë cä kum Nuäär. Ɛ ŋu ci Nuäär ɔ gɛr nɛmɛ kɛ jay Nuäär ɔ ca thuk. Ara mëë la duɔ̱ɔ̱c ci Nuäär thuk yɛr ɔ luɔc dui̱rä. Ci di̱i̱ni kɔm ŋa̱randu, ci di̱i̱ni yio̱w ŋa̱randu, ci di̱i̱ni kɔm ŋa̱randu, ci di̱i̱ni yio̱w ŋa̱randu. Kɛn yio̱w kɛ nyin ku, ci di̱i̱ni yio̱w ŋa̱randu. Ɛn duurɛ wi̱c carɛ, ɛn duurɛ wi̱c carɛ, mëë lari puɔ̱nydu ji̱n Dɛŋ Tääth ku la gɔn, kɛ kɔn ku la gɔn, kɛ kɔn ku la gɔn, kɛ kɔn ku la gɔn. Kɛ kɔn bikɔ lam mi diɛ. Ci di̱i̱ni kɔm ŋa̱randu, ci di̱i̱ni yio̱w ŋa̱randu, ci di̱i̱ni kɔm ŋa̱randu, ci di̱i̱ni yio̱w ŋa̱randu. Kɛn yio̱w kɛ nyin ku, ci di̱i̱ni yio̱w ŋa̱randu. Ɛn duurɛ wi̱c carɛ, ɛn duurɛ wi̱c carɛ, mëë lari puɔ̱nydu ji̱n Dɛŋ Tääth ku la gɔn, kɛ kɔn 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 bikɔ lam mi diɛ. Ɛn kɛl mi cieŋ mi la tiɛmä, tiɛmä ni run kɛ gaat nɛni. Ɛn thɔl nɛn ɛmɛ bɛ gaat kɔn cuɔt piny thɛm mi ba ji̱ ŋunan. Ji̱n kɛ wi̱c cu cieŋ kuäärä, ji̱n kɛ wi̱c cu cieŋ kuäärä, ji̱ ram raan cu rɔɔdu lier ba. Ji̱n kɛ wi̱c cu cieŋ kuäärä, ji̱n kɛ wi̱c cu cieŋ kuäärä, kɛn tɛn state bi kɛ ruac ji̱n, ji̱ ram raan cu rɔɔdu lier ba. Ɛn kɛl mi cieŋ mi la tiɛmä, tiɛmä ni run kɛ gaat nɛni. Ɛn thɔl nɛn ɛmɛ bɛ gaat kɔn cuɔt piny thɛm mi ba ji̱ ŋunan. Ji̱n kɛ wi̱c cu cieŋ kuäärä, ji̱n kɛ wi̱c cu cieŋ kuäärä, ji̱ ram raan cu rɔɔdu lier ba. Ji̱n kɛ wi̱c cu cieŋ kuäärä, ji̱n kɛ wi̱c cu cieŋ kuäärä, kɛn tɛn state bi kɛ ruac ji̱n, ji̱ ram pay kui̱, cia lia̱a̱ Nuääri ku pay kui̱. Yɛn cia lia̱a̱ Nuääri ku pay kui̱, yɛn cia lia̱a̱ Nuääri bay, yɛn cia lia̱a̱ Nuääri ku pay kui̱. Yɛn cia lia̱a̱ Nuääri bay, yɛn cia lia̱a̱ Nuääri ku pay kui̱. Ci di̱t ni kɔm ŋa̱randu, ci di̱t ni yio̱w ŋa̱randu, ci di̱t ni kɔm ŋa̱randu, ci di̱t ni yio̱w ŋa̱randu. Kɛn yio̱w kɛ nyin ku, ci di̱t ni yio̱w ŋa̱randu. Ɛn duurɛ wi̱c carɛ, ɛn duurɛ wi̱c carɛ, mëë lari puɔ̱nydu ji̱n Dɛŋ Tääth gula gɔn, kɛ kɔn gula gɔn, kɛ kɔn gula gɔn, kɛ kɔn gula gɔn. Kɛ kɔn bikɔ lam ni diɛ. Ci di̱t ni kɔm ŋa̱randu, ci di̱t ni yio̱w ŋa̱randu, ci di̱t ni kɔm ŋa̱randu, ci di̱t ni yio̱w ŋa̱randu. Kɛn yio̱w kɛ nyin ku, ci di̱t ni yio̱w ŋa̱randu. Ɛn duurɛ wi̱c carɛ, ɛn duurɛ wi̱c carɛ, mëë lari puɔ̱nydu ji̱n Dɛŋ Tääth gula gɔn, kɛ kɔn gula gɔn. Kɛ kɔn gula gɔn, kɛ kɔn gula gɔn, kɛ kɔn bikɔ lam ni diɛ. Min diɛn la ni cɛ rɔ. Ɛ ɣöö ŋut dee kɔn luɔi kɛ lɔ cɛ ruac. So min diɛn la ni cɛ rɔ. Ɛ ɣöö ŋut dee kɔn luɔi cɛ wa cɛ ruac. So puɔ̱ny kɔn ni ji̱ ka̱cniɛ kä cɔl kɔn a nath ni thäni. Tɛl kɔn duɔ̱m ni cäŋ mi ci ji̱ kä lo̱k kɔn i̱ ti lac. Cɛ kuk la ti tɛr. Cuɛ jɛ weny nuäärä i̱ tëë ŋɔak diaal mi cam gɔɔy jɛn i̱ tur. Ɛ kɛ ɣöö cɛn ɛmɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thu. I̱ cɛn lɔth. Cuɛ jɛ weny nuäärä i̱ tëë riey diaal. Ɛ mi dak ɛ dit kɛn ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny. Ɛ thilɛ guɔ̱m mi ca ca̱ŋ wɛt ɛ diɛn. Tɔ̱ thi̱n kä luth kɔn i̱ jo̱o̱th ci rɔlɛ kä lön ɛ biɛl thukä. Mi ruany ram kɛl ɛ kɔn kä ŋuɔ̱n ɛ mi cɔl nɔɔni nɛy tin bum ni kɛn. Ɛ cɛ ŋuaŋ ɛ ca cɛndan. Kɛ ɣöö ci buɔ̱m wec kɔn thuk. Min diɛn la ni cɛ rɔ. Ɛ ɣöö ŋuɔ̱t dee nhök luɔi cɛ wa cɛ ruac. So min diɛn la ni cɛ rɔ dan. Ɛ ɣöö ŋuɔ̱t dee liamɛ kuth wä. Kun war puɔ̱ny kɔn ji̱ ka̱cniɛ kɛ cɔl kɔn a nath ni thäni. Jäl kɔn duɔ̱m ni ciaŋ mi ci ji̱ kä lo̱k kɔn i̱ ci lac. Cɛ kuk la ci tɛr. Cuɛ jɛ weny nuäärä i̱ tëë ŋɔak diaal mi cam gɔɔy jɛn i̱ tur. Ɛ kɛ ɣöö cɛn ɛmɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thu. Ci cɛn lɔth. Cuɛ jɛ weny nuäärä i̱ tëë ruëëc diaal. Ɛ mi dak ɛ dit kɛn ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny. Ɛ thilɛ guɔ̱m mi ca cua̱ŋ wɛt ɛ diɛn. Tɔ̱ thi̱n kä luth kɔn i̱ jo̱o̱th ci rɔlɛ kä lön ɛ biɛl thukä. Mi ruany ni ram kɛl ɛ kɔn kä ŋuɔ̱n ɛ mi cɔal ni wani nɛy tin bum ni kɛn. Ɛ cɛ ŋuaŋ ɛ ca cɛndan. Kɛ ɣöö ci buɔ̱m wec kɔn thu. Yeah. A kɛ den nhök in tiam jɛ. Yɛn dee kulɛ luäŋ idiɛn mi nɛn ni cop kä mi jek, mi nɛn ni liɛŋ kä mi jek, mi nɛn ni lat kä mi jek. Wow, cɛ ŋuaŋ ɛ ci lia̱a̱ ca mi̱eth. Ɛ cɛ lɛ kɔn ni kari. Ɛ kɛ ŋuɔ̱n ɛmɛ nɛn ni pi̱eth kä ni ti cɛn ɛ puur in go̱r. Kɛ nhɔk kɔn ni run kä län ɛ ben ji̱ ca̱ŋ ɛ walɛ piny. Ɔmɛ den ɛ lan ni jɛrɔ. Ɛ ɣöö nhiam mɛ duŋɛni mi thul ya kɛ thilɛ ɣöö nuäär mi den ɛ lan ni jɛrɔ. Ɛ ɣöö kɔn mi cäŋ guɛlnɛ bi gɔɔydan ben ni kä kɔn. Min den ɛ lan ni jɛ rɔɔdan. Ɣöö ŋuɔ̱t dee liaamɛ ku thuɔ̱ɔ̱. Wun nuaŋ puɔ̱ny kɔn ji̱ ka̱a̱cni kä cɔl kɔn nath ni tha̱a̱ŋni. Jäl kɔn dɔm ni cäŋ mi ci jiäk kä luk kɔn nɛy tin lät ciɛ kuk la ci tɛk. Cuɛ jɔw in nuäär i̱ tëëk ŋɔak diaal mi cam go̱o̱r jɛn i̱ tur. Ɛ kɛ ɣöö canɛ mɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thu ci cieŋ duɔth. Cuɛ jɔw in nuäär i̱ tëëk ruëëc diaal. Ɛ mi däk ɛ tiet kiɛn muɔ̱ny muɔ̱ny i̱ thilɛ gua̱m i̱ ca cɔ̱ŋ wet i̱ tiɛn. Tɔ̱ thi̱n kä luth kɔn i̱ jo̱o̱c ji̱ rɔl ɛ kä län ɛ biɛl thukɛ. Mi ruany ni ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱t ni mi cɔal ni wani nɛy tin bum ni kɛn. Ɛ ci ŋuaŋ ɛ ca ciɛ nan ko ci buɔ̱m wi̱i̱ kɔn thu. Lɛn ni buɔ̱m nhɔk kä lɔn. Mal mi gɔaa kɛ thiaŋ kɛ cäŋdɛ kɛ buak ca̱ŋ kɛ tam ti thin ɔ, ɛn Gai Bul kä Naath News Network. Ɛn walɛ cɛ welcome ku banɛ tekɛ topic banɛ lat kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni diaal. Mi ti kɛ tam yɔp cu ben, alɔ mi ŋäc latdɛ di ben kä studio di a join. Kä mi ti kɛ hard time ku nɛnɛ cik ni diaal tin dɔŋ la bɛ kä studio. Bi yɔt kɛ kɛ Messenger video call and then bi connect kɛ StreamYard ba ji̱ guic ni diaal kä ba ji̱ liŋ ni diaal. So ba lat kɛ thok Nuäär ni kɛ tukdɛ amɛn guudɛ gua̱th mɛ kä Naath News Network. I think diɛw yɛ cia but kɛ mal kiɛ ca thiaŋ mal kiɛ ca kär kɛ mal. Gua̱th kɔn diaal kiɛ gua̱th kɔn diaal, gua̱th kun diaal ti yɛn thin yɛn diaal dɔŋ guic tɔn. Mɛn bi lat kɛ nhiam bi jɛ share kä group, bi jɛ share kä public Facebook, bi jɛ käran kɛ Messenger ɛn ciwdan ku ram go̱r ben bɛ cu jek kä ji̱ ku cik ni diaal la mɛth ni tɔ kä social media. Kɔn gan wɛr kärɔ la kɛ tha̱a̱ŋ nath la mɛth ni tɔ ni. Please share the show right now. Ku nɛ ba wä jek ram go̱r ben yɔ. Let me know ku mi go̱r ben yɔ ben gua̱th mɛ ban ben chat kɛ jɛn topic ni da̱rɛw tin ruac kɛ kui̱diɛn ɛn tiani kä Naath News Network. Topic ni kɔn kɛ rɛw kɛ rɛw diɛn. Mɛ nhiam, incident ji̱ tuɔɔk kä Loŋ Cuk County, kä Upper Nile State. Ji̱ kɔn liŋ ji̱ tekɛ lat ɛ side, you know, ci ni ŋuan ci kɛn side switch. And then ban ruac kui̱dɛ, ban ruac kui̱dɛ yɔ kɛ nhiam, kä Loŋ Cuk County tekɛ incident ji̱ tuɔɔk. I hope diɛ ɛn an cɛ liŋ cɛ nɛn. Min ca gɔr kiɛ min ca liŋ, mi ci liŋ raan nam ci ruac. Number two, ba ruac kɛ Gambela official la Nuɛri. Number two, ba ruac kɛ Nuer Gambela official. Nɛmɛ ba critical topic. And then bɛ na criticize. Dɔŋ ci bia specific kɛ raan ba general kä nɛy ti tekɛ Gambela, Gambela official kiɛ nɛy lät Kilil. And then bä kɛ mɛ nhiam kɛ topic nhiam bä ruac kɛ kui̱ kä nɛ kɔn diaal ti kä South Sudan, Nuɛr kɔn ti la side switch within the same system. So bi guic liɔ bä na criticize kiɛ bä kɛ criticize, and then bi ben bä bi a join bä, it's okay. For your information, thilɛ ram mi guɛl kɛ topic mɛ mi ba law. Kɛ ŋa̱c ni dɔ̱ŋ dan bi ruac yɔ. Thilɛ Nuɛr mi guɛl guɛl mi ruac kɛ guɛl guɛl mi bi ben kä show, don't waste your time kɛ bi ben. Nɛmɛ one way show bi ben ni ram mi ku topic mɛ support kä bi ruac liŋä. Ruac lat bi liŋ kä jɛn bi ben kɛ ji̱ mɔ. Thilɛ tɔ̱tɔ̱ diaal ti la wä kɛ gek, community nan te critical condition kä lɛt kɔn. Banɛ ruac kɛ one way kɛ topic mɛ tonight. So Yɛn diaal, ca welcome ku ŋa̱c jɛ ɛ Sunday, ɛ Saturday ni ŋuan kɛ busy kä Western world, kä US, Canada, kä Australia, kä Europe, in anywhere. Tin nɛ kɔn diaal tin kä West kɛ na busy kɛ weekend kɛ Saturday lat event, graduation, kuën engagement. So ti kɔn do̱dan ki busy kɛ long, that's a part of life. Ku kuɛn kɛ nyier ku bikɛ ni mɛn kuën dhɔl ku bikɛ ni wuni, and then in 6 months kiɛ a year bikɛ tekɛ God, and bikɛ Nuer community of God, so that bigger part of Nuer community. That's not good, not bad at all. I mean, not bad at all. Jɛn kula way ku bi kɔr rep ku mi ci nyal dit ba dhil kuɛn, mi ci dhol dit ba dhil kuɛn. So congratulations kɛ ni diaal kuɛn rodian. It's good. Bia jɛ ŋa̱c wun ne nam cɛ rɔ nhɔk cien dhok yɛ dan ku ba yun nhɔk. Ba yun nhɔk nyal guur kɛn muɔr ki wat ku jin dhol ku nyam nya ŋuŋ gua loŋ kan lan nyal ba nhɔk jɛ kɛ man ki nhɔk jɛ kɛ guan ki ba len ki daman. So kun te kɔn me dan gɔw ni kɛn, but kɔn na bi dɔŋ jiɛk is good ku wun ne cana kuɛn kɛ gɔɔy. Kuɛn na kɛ lɔc kɛ ni dap ran. Jɛn kuɛn la last long. Cu kuɛn rɔp rɔp tini cɛ ni kɛ mac mi pɛt kɛ bɛ lɛ yow yow. Luat tekɛ diw ganu ci ti ran ti nyal bä moc caring kɛ ti kɛ nhök dɔ̱diɛn mi ti piny mi kɛn ilat. The same thing to nyal bä ti kɛ go̱o̱r dɔ̱diɛn dam mɛ ci nhɔk. Then ti ram mi dɔŋ bi nyɔ kuel run kiɛ muɔl kɛ. So tɔtɔ cɛ kɛn gɔw ran mi ci wee ai du kɛ lat liŋ liŋ dan wi̱c mi ci rɔɔd bit ci rɔɔd yac. I mean ci rɔɔd yac ku ne ci ram mi yɛn the only person for your life. And then ci nhɔk kɛ lɔcdu kɛɛliw. Then mi ŋi̱i̱c jɛ kɛn nhɔk kɛ lɔcdu kɛɛliw. Don't say that ci nhɔk kɛ lɔcdu kɛɛliw. The same thing to wut bä. Cu lay to nyan nath mi tuuk kɛ ji̱n. Ɣöö bi la wut nɛ ba ciek kan kɛn dap wut diɛn. Kuɛn tɔ gɔw kɛ sometime ba ka thiec kɛ lɔŋ cia ba lɛ la liŋ liŋ mi dan rup rup nɛnɛ. Just emotion na te den jo fat na jo cook no. Yeah. So gɔno ba ran thiec kɛ ni nhiam nɛy ni diaal. Wut kuɛn nyal ba thiec wut nɛ ji̱n. Kiɛ gua̱n nyal ba wut thiec kiɛ man nyal. Nyaadɛ cia kam ji̱ today. Ji̱n ti kɛ lɔc kɛl mi nhɔk nyaadɛ kä ti kɛ lɔc rɛw. Ku yɛn gaat ci ta̱a̱dun cɛ nɛ cuɛŋ ba ji̱ thiec kɛ public. So tɔtɔ kɔn diaal kanɛ ba na thiec ti la tuɔk run ba kɛ thiec, you know, all these things. Ca bi emotion cɛ gor ba na ba cɔŋ ni bɔl emotion. Kuɛn ɛ life. Ni ri ji̱ kuɛn bikɛ dap. Kanu bi na tekɛ kɛ dignity mi di̱i̱t bɛ tekɛ pɛl piny bi na thiec. Ba ran ba na dhol tian ba kɛ thiec kɛ ciɛŋ la kuɛn kɛ nuɔri. Anyway, is it maybe about other topic but kun, it's good ku de discuss an idea. All right, banɛ wä kä topic dan, ram gor ben yo, you need to come. Bia join two topic, thok nath kɛ thok nɛni diaal. Mi ji̱n jur mi ŋäc thok nuɔri, you are highly welcome. Bi liɛŋ. So nɛ mɛ media news, and then bɛ ti nyin wan bɛ kɛ lat ti nyiŋ public, cuk nyiŋ private. Mɛ nhiam, ci kɔn liŋ ci luŋ cuk cɛ tekɛ ko̱r mi ci tuɔɔk thi̱n kan ya thi̱n, but cɛ liŋ kɛ ram mi dɔŋ ci duec kɛ luŋ cuk ki ram ci liŋ somewhere. Wan a phone, but ci network ci jiɛk ku mi ci ko̱r tuɔɔk ŋäc regime mi tuɔɔk kɛ ko̱r communication ba cut off. And then bi nɛy diaal di yuat kä area iduɔ tuɔk thin big road because bɛ thil there is no way out ku di nɛy bi ruac kɛ naath guɔth mi. So network luŋ cuk ca shut down ku ŋäc kɛn mi lɛt kɛn kɛ nɛy ci duɔ shut down. They know what going on. Luŋ cuk cɛ tek kɛ fighting mi ci tuɔɔk pan kɛ jɛ. Kä nɛy ti bä ciöt kɛn bä kɛ kuɛn mi yeny lual, lual rɔth mi yeny lual kɛnɛ pal gat kuɔth mi wac. Nɛy tɔni kɛ nɛy gat ma ca kɛ diny ni kɛ generally. Ci kɛ side it which ala wä kɛn ni kɛ nɛy Salva Kiir kä luŋ cuk. Ci na yieth pan kä luŋ cuk, hopefully, I mean, 100% ci na yieth kɛ, ci na dhil liw nɛy ti cu bäkɛl kiɛ bärɔw kɛ ji̱ buɔ̱n. Min yeny lual kɛn nɛ pal gat kuɔth min wac ci kɛ side switch ci kɛn nɛ Salva Kiir kɛn ci kɛ jiɛn kɛ Riɛk Macar. Ɛ jɛn a tuɔk kɛ ko̱r. So kɔn diaal thilɛ mi la breaking news ŋäc kɔn position ca kɔn la thin politician kɔn general kɔn Nuer community. Ala wu a buar a puc. Kä ram mi lar wuri ne cɛ defect kɛ Riek Machar cɛ wä kä Salva Kiir, at the same time cɛ defect kɛ Salva Kiir cɛ wä Riek Machar. Kari lɛ dee kɔn Nuɛri thil ni kä kiɛn cɛ liŋ kɛ kɛ cɛ nɛn kɛ kɛ. Ɛn Riek Machar ci rebel. Ɛ first vice president wan kɛ wee ci kɛn pi̱th in thany kɛ jɛ. Ɛ first vice president. Oh, divide tëëdi. Okay, ran gɔ̱ duɔ̱ɔ̱r mi liŋ yɛn jɔwdä. Check out your device, Kuäär Gai Bol. Okay, cɔt tɔy. Cɔt diet. Gɔ̱r duɔ̱ɔ̱r mi cia jɔwdä liŋ. Bä kap cɔŋ a little bit until ca gɔ̱ri kiɛ kuay like bɛ kulɛ ŋa̱c wä jɔwdä clear. Jɔwdä mi clear. A lat kɛ ran la rɛ yieth jɔwdu clear kiɛ jɔwdu rɔk rɔk. It's good. Mi yɔ, okay. Wi yɔn mi yɔ. Okay, it's clear. I think diɛ wä jɛ short diet. Dɔŋ jin tigɛ. We hear you very clearly, brother. Okay. Mariel Dio. Mariel Dio. Okay. Yes. Okay. Aben Tayaw. Welcome. Yɛn diaal welcome. Okay, clear. I think check your phone, Mister Short Diet. Maybe la tuɔk sometime mi ci puran jiɛ ki ya ŋäc jiɛ dundu. La ŋäc nu ram let show. All right, thank you very much. So, bia kua guɔ. And then bɛ lɛl in very in brief ku bɛ tek ni bɛ ni yɔ bi kɛn ŋäc jiɛ kɛn liŋɔ bi kɛn ma thin yɔ kɛn mɛn dɔŋ ŋäc ni wun kɛ community dan. So ti kɔn kɛ ŋot kɔn kɛ number one. Ɛ mɛn ti tuɔk luŋ cuk. Ala wä ca side switch, General Mayeny Lual kɛnɛ Pal Gatkuoth Miny Wac cikɛ defect kä Riek Machar kɛnɛ cikɛ Salva Kiir kɛnɛ join ci kɛn ko tok ina yiëë kä luŋ cuk pan. So ram kɛnɛ liŋ jɛn ci tuɔɔk kä mi ci liŋ bä. And then that should go. Mi ci tik information yɔ join me. Ko bi na bin educate, bi na bin rep, mɛn dɔŋ ci liŋ gɔaa exactly what going on. Ci na yieth wä luŋ cuk, ci nɛy ci ba kɛl kiɛ muɔɔr cikɛ li̱w kɛ ji̱ bo̱o̱ni. Look like dɔŋ ba loc kɛ run wani, mu ba, ku kɛn kɛ jiɛn, kɛn ka wi̱c, kɛ rɔn luŋ cuk. Kualɛ mɛn guic, cieŋ gua. Politician kɔn, kɛn general kɔn, kɛ kɛ la Nuɛr kɛlɛ right now. Nɛmɛ ɛ puc, ɛ buar, ɛ mi thɔl luɔt. How did it defect system mi kɛn defect? How did it defect within the same system? Thil ram la rebel. Riek Machar first vice president ti kɛ Juba. Salva Kiir ŋot kɛ Juba. Mi kulɛ jiɛn kɛ Riek wi̱i̱ kɛ Salva Kiir. I don't understand this. Nɛmɛ cɛn dee luɔt dee mi liŋ. I don't understand this. Why? Ɛŋu? Ɛŋu di defect kɔ kɛ Riek Machar wi̱i̱ kɛ Salva Kiir kɛ Riek Machar jakä Juba? Ɛŋu? Ɛŋu ku defect jɛ? Kä Riek Machar wi̱i̱ kä Salva Kiir, kä Riek Machar jakä Juba kɛnɛ defect la rebel ku bi wä buc bi ku lo wä no cɛ defect kɛn loc kɛ buc bä loc kɛ bä tek government. According to where cɔl kɛn ko ci government. But hear my word. Riek Machar jakä Juba. Ji̱n Mayeny Lual kɛ Pal Gatkuoth Miny Wac. Ŋa̱c kɛ background dun. Ki yɛn Nuɛr di general la side switch for no reason. Riek Machar first vice president kä South Sudan. Kulɛ jiɛn kɔrɔ kulɛ wuni la which mean kulɛ defect kä Riek Machar luc kä Riek Machar. Ko jiɛn the same thing ku mi wi̱i̱ kä Riek mi jiɛn kä Riek wi̱i̱ kä Salva Kiir. Kä next door mɔ door two ko first vice president bu nɛn Riek nyuur ko president. And then ɛŋu nyuth jɛ ni mɔ? Mi ci na puɔc kɛ buar ba mi ba community ba kuɔth kɛ jɛ. Kul defect kɛ di kɛ Riek Machar kɛnɛ defect. Bɛ kac dɔɔri ci peace dak bi kul wä nop cɛ defect kɔ ric bä loc kɛ Juba. Ɛn bä government support. I'm not gonna join rebellion. Kui̱ la defect di ji̱n, Pal Gatkuoth Miny Wac ŋa̱c kɛ history du, Mayeny Lual. Kui̱ la defect di. Kä Riek Machar a part of the government. How did it defect kä part of the government? Kä bi luc kä to the part of the government. Riek Machar mi tëëkɛ Jubɛ rebel kiɛ first vice president. Mɛ la na pɔl mɛ gan Nuɛri ti kual ŋäth ni kɛ ti di luaŋ a ko̱r. Bi raan la ni nyiŋ buɔr kɛ for no reason. Kun a la defect di. Kun a la defect di. So tëëkɛ ni ya ni din tɔ̱ kä back door, bɛ cua jiɛn liɛp bɛ mɛ. Kun a la defect di bi jiɛn kä Riek Machar bä kä Salva Kiir mɛ yɛn a mɔ bä system a kɛl. Riek Machar mɛ gui yɛn, yɛn ci part of government, yɛn gui yɛn rebel within Juba. Min di ran defect, ci ram mi Nuɛr ti kual ŋäth tin tɛt kɛ ko̱r. Bukul defect loc kä ram mi tekɛ within same system. That is the number cɛn lo understand bi na defect. So ŋäc kɔn ti diaal lat kɛ ro̱diɛn kop na defect. Ŋäc kɔn ti group mi jiɛn mi liet kɛ lot gal kuɔth cɛ wä ku loŋ cuk. Kɛn the same people tin wunɛ te thiath ko bia jiɛn kä Riek Machar ko kä ni Nuɛr kɔn lat campaign rɛy Ji̱kɛny rɛy Lɔɔkä kä Fangak kɛ wä kä Bentiu. Cakɛ moc kɛ yio̱w ko bia ni diaal woc kɔɔr gat Machar jɛn ɔlä tin wur kä Riek Machar bia kɔ kɛ yio̱w. That's the reason why mëë ci lo̱l kä loŋ cuk. And then ci cɛ mɛ yɛn cɛ lual cɛ naŋ cɛ pal gal kuɔth mi wac cɛ naŋ cɛ kɛ woc kɔɔr gat Machar cɛ kɛ no̱o̱ŋ Salva Kiir. Ca di luɔ̱ŋ dispute, that is the reality. Ɛ jɛn lat kɛ campaign Peter Lam Böth ni gat kɔn diaal tin ca moc kɛ yio̱w ku ba na ba Nuɛr wä woc kɔɔr gat Machar tin ŋot general tin ŋot kiɛ mɛn in politician kiɛ ji̱ woc bak woc kä Riek. Ɛ jɛn campaign lat kɛ ca lɛn election lat kɛ ni wä ba na kɔk kɛ yio̱w bi nɛ diaal Riek Machar lo̱k. And then bi nɛ diaal Nuɛr diaal bikɛ Riek Machar bi kɛnɛ lo̱k bikɛ wä Salva Kiir. And then lat kɛ yio̱w moc kɛ White Army kɛ yio̱w ku bikɛ jiɛn kä Riek bi kɛn part of government. Thil election mi lat kɛ ni wä nɛ ba Nuɛri woc kä Riek Machar kä bi lat Nuɛri with the Nuer community. So ma yeny lual, mi yeny lual kɛnɛ pal gat kuɔth kukɛ defect ku ca kɛ kɔk jɛn wukɛ lol. Woc kɛnɛ kɛ kɔr gat Machar ku ni bi Riek Machar duɔth day kä ruaadɛ. Ala wu pay Nuɛr against his own brother. Kuɛn nɛ kil nuŋ guan tɛr mi ci na genocide. Really? So then gat den ci kɛn jiäkni jɛ bi ran defect. Wei ku kɛn yio̱w South Sudan oil money kɛn diaal cak loc kä Nuer community ku ba Nuer kɔk. Bi Nuɛri gak ro̱diɛn, which mean problem ni Riek Machar, kɛn Riek Machar, the base of Riek Machar kɛ ji̱ wec. So the White Army kɛn general ŋut kɔrɛ kɛ ji̱ wec kɛn tɔn ba yio̱w naŋ, ba kɛ naŋ gan Nuɛri, ba ni tɔ moc kɛ yio̱w. Kum ca yi moc kɛ yio̱w di $100, ku naŋ ni dollar ni kä South Sudan, kä Nuer land. Naŋ ni dollar, ca naŋ ni South Sudanese pound. Dollar. Ku bi lɔc na, ba wi̱c na kulɛ rit right away, ku ca moc kɛ dollar. Salva Kiir kula kuäär. A jɛn homework ɛ yɛn a liŋ tëë homework bi la. Do your homework. Kɛn gat kɔn diaal tëë ci jiɛn kɔr gat Machar. Ku kɛn i̱ tɛk thɔl ko̱r. Ci jɛn the case, ci jɛn the point. Ci duni in defect ku nɛ guic kɛn wec rɛk tim jɛ thɔl. Kɔak ni kɛ yio̱w ku bikɛ jiɛn kɔr rikä. Mi ti kɛ ram ci rɛk lo̱k ku nɛ rɛk jɛ duɔ̱ɔ̱c cɛ thɔl la wä cɛ dee loc kä Jubɛ. Kɛn kɛ loc kä Jubɛ nɛ tɔni kakä Khartoum kiɛ kakä Ethiopia kiɛ kakä wɛ. Ɛmɛ cɛ ji̱ kä cɛ nɛ mɛ ca bä support. Biɛn ɛn kä Jubɛ. Ɛn point dɛ mi ruac ala point dɛ. Cɛ rɛk kä political cɛ nɛ dɛ support. Biɛn ɛn kä Jubɛ ku ca nɛ kɔk ɛ yio̱w. Mi ci raan yɔt kä bɛ kɔk ɛ yio̱w moc ni ɛ ciow kɛ ciötdɛ kɛ yio̱wdɛ kamä. I'm direct person, cɛ naŋ gek. Ɛn cɛ riɛk cɛ nɛ support politically. Bɛ wä kä Jubɛ. Mi lo̱k duɔ̱ɔ̱r kä riɛk, how did wä gɔaa ni Salva Kiir mi ci ko̱r a tɛr again, mi ci ko̱r, mi ci yɔn mac ko̱ jɛ Nuɛrɛ genocide? Ɛ Riek Machar mi wä ruac na la Nuɛri kɛnɛ Salva Kiir. Aŋa gɔaa yɛ? Gɔaa ni Salva Kiir kiɛ gɔaa ni Riek Machar? Riek Machar thil Nuɛri yɛ näk. Salva Kiir cɛ Nuɛri genocide ki bi näk ɛmɛn tamɛ through Murle. Cɛ Murle ni moc kɛ mɛc. Cɛ Anyuak ni moc kɛ mɛc. Cɛ Shuluk moc kɛ mɛc kɛ wä nak Nuɛri. Gɔaa ni Salva Kiir kä Riek Machar. Raandun Riek Machar lo̱k yɛ Nuɛri ko cɛ ko̱r go̱r. Cɛ go̱r regime ti Juba cɛ go̱r ba yɛn ma cɛ go̱r ba remove, cɛ go̱r ba kɛ näk kɛ ni yɛn näk Nuɛri. Jɛn the puɔ̱ny kä Nuääri ti lo̱k Riɛk Macar ku ci yɛn wi̱c Nuääri. Mi ku di pɛk ram mi ti kɛ guɔ̱r mi general. I̱ bi jiɛn kä Riɛk Macar i̱ bi gɔaa ni Salva Kiir. Ti la di liŋ kɛ tin ŋɛthu gɔaa. Kɛ nɛy diaal tin mi guic lo̱l kɛ Kuoth Peter Lam Both ni gat diaal tin jäl rɛy Jikäny, rɛy Lɔɔkä, rɛy Fangak, rɛy Bentiu tin la bikɛ wɛth. Kɛ kɛ nɛy tin kualɛ use kɛ ɣöö bikɛ homework diɛn bikɛn a complete kɛ ɣöö kɛ Nuääri. Cakɛ muc kɛ yio̱w bikɛ jiɛɛn bikɛ wä kä ka̱n nikiɛn bikɛ wä dhorikiɛn bikɛ na wä kɔk. Bikɛ ni kä White Army. Bikɛ wä general tin ŋuɔ̱t kɛ Riɛk Macar. Bikɛ wä kua̱r wi̱i̱ni kua̱r bɔŋni. Campaign liŋ ni nɛ bi na ti election ma 2013, 2015, 2024 wala 2025. Ɛ lie. Campaign kɛɛliw ca riɛr ro̱o̱ Nuääri ku ba Nuääri ku lɛ thiɛk ba ga Nuääri ba ka jak kiɛ kuan a lɛ confuse dɛ election ba lat, thil election ba lat kä South Sudan wi̱c thilɛ ŋuɔ̱t thilɛ government. How the election lat? Campaign lat kɛ ɣöö ba Nuääri ba ka kɔk ka Nuääri ba ka use ku Nuääri yio̱w nhɔk. Ba general ti ŋuɔ̱t tin doth kɛ Riɛk Macar ba ka woc kɔɔt tin ku Riɛk Macar support. Kä wa government ni a kɛl. So mëë yieth kɔn kɛ Salva Kiir cɛ na genocide. Mi guici gat Nuɛr kɔn ti campaign ko Salva Kiir jɛ the only person. Mi guici lo̱r gat Kuɔth gat kiɛn diaal kɛnɛ ku ci kɛ rɔ bit ci kɛ rɔ yac. Lo̱r mi ran ca kap kä Australia. Mëë ca luny cɛ ram ca luny Salva Kiir bɛ nɛn. Cɛ bɛ survive. Ci na ku kɔɔr Jikäny diaal. Kä Australia ca kap. Less than a year kɛ so cɛ wä end up ni. End up kä ram ɛ ci yɛn. Nɛy ti ca luɔ̱ŋ a kuën tin ci loc jɔk kɛn diaal tëë ci ri yac tëë duac kɛ ma jɛn ɣɔl kɔn buɔ̱m buɔ̱m. Ka kä Jubɛ kɛn diaal. Gari. Min di na yi̱i̱ŋ jɛ, min di na nyi̱i̱ŋ kɛ jɛ kä luŋ cuk kɛ mi simple thing. Kä nɛy di kɔk na kɛ yio̱w kɛ wee di kɔr lat ni campaign against Riɛk Macar. Ca lat ni campaign, there is campaign ba election ba lat. A campaign against Riɛk Macar. Ku ba yio̱w yuɔr piny bi Nuɛri jiɛn kɔ Riɛk Macar. Generally kɛn ji̱ wec. That is the campaign against Riɛk Macar. Riɛk Macar a part of system. Mi lo̱k kɛn ŋuc kɛn näk ni kɛn yiɛn. So mɛn bi kɛn a understand cikɛ ni diaal tin ba kɔk yio̱w ku bi na wä Salva Kiir. But ni di ba kɔk yio̱w kɛ ni tekɛ lɔc yio̱w ni te nhɔk yio̱w. Yes, bakɛ dhiɛl kɔk yio̱w ku nhɔk yio̱w. But ni di tekɛ lɔc Nuɛr tin ca yio̱w go̱o̱r dee yɔ̱a̱n ji̱ mac. Cakɛ bi kɔk yio̱w. Kɛn i̱ diaal ti la nyuun every year, every 5 year, every 10, if 10 years, every 20 years, ti la naath nyuun jɛ defect loc kui̱, jɛ defect loc kui̱ mɛ. Ci ben i̱ gua̱a̱th kɛ bi defect ci nin bɛ thuɔk. Bɛ thuɔk ku bɛ te gua̱a̱th Nuääri bikɛ ni den nyuɔn Nuääri bikɛ kɛn näk. Direct talk. Nuääri tin nyuɔn kɛ Nuääri bakɛ dhil näk kä ca raan bi kuny ba cam diit. A jɛn the end of the confusion kä Nuer community. Ti kɔn kɛ lat a general ti nyuɔn kɛ na cɛ loc kä Salva Kiir, cɛ ben kä Buc, cɛ loc kä Salva Kiir, cɛ ben kä Buc, ti kɔn kɛ general, ti kɔn kɛ politician ti kɔn ti loc, cɛ loc kä Salva Kiir, cɛ loc kä Buc, kɛ ɣöö go̱o̱r raan ni position de. Raan mi go̱o̱r ni position du. Ci dee la jiɛn kä Juba dee ti thi̱n. Ci dee tek loc da̱r ɔ. Bi kac kä Buc köö dɔ̱ŋ bi position dit kulɛ jɛ kiɛ mi ni jɛ köö ba Salva Kiir ba joc. Jɛn the same thing lat kɛ Riɛk Macar kun wɛn nyuan ti liw for no reason. Mɛn kun wɛn lɛ gak kɛ Riɛk Macar köö ci dun a kac dɔɔr köö ci la ni change köö ba Salva Kiir muk. Nhɔk ni jɛ nyɔk köö Salva Kiir bɛ guɔ̱ɔ̱r jɛ la kuäär. Kä jɛn ɛ lat correction ni Salva Kiir must go kiɛ bɛ jiɛn. How many people ti liw köö nɛnɛ ni mɔ jɛ nhɔk jɛ Nuɛri? We have lost a lot of people. So cam jiɛc kä Nuer community. Kɛ kɛn mi dhɔran dak tɔni. Ku gat, that is confusion. Kɔn nɛ idia tin mi ni jɛ ku nɛ, there is no way. Odi rɔ dit kɛ jak jak bulu mi lok. There is no way. Ku mi ci ŋɔk, mi ci ŋɔk de cam. Mi ci ŋɔk, mi di, mi kɛn, mi ci go̱o̱r di, la mi ŋi̱i̱c ci de cam. Again, the same thing, tekɛ tha̱a̱ŋ Nuäär ti lɔc kɛl ku Salva Kiir ci rɛ ku, ci rɛ kɛ ŋɔk. Ɛ ŋɔk ni jɛn kä tha̱a̱ŋ na. There is no, mi ŋi̱i̱c ci ŋɔk de cam. A jɛn way tekɛ tha̱a̱ŋ na. A cäŋ kɛ a di̱t ŋa yio̱w wec muɔ̱ɔ̱n diaal dollar, dollar, $100, biɛl wä ni leny na ka bɛr. Duɔ̱ɔ̱p mɛ wëë kä Salva Kiir. Kɛn duɔ̱ɔ̱p mi dee na wä li̱w thi̱n, duɔ̱ɔ̱p mi duɔ̱ɔ̱p liɛth. Tha ɛn dee wä kɛ duɔ̱ɔ̱p na li̱w thi̱n, cɛn dee wä duɔ̱ɔ̱p yio̱n ku ti yio̱w thi̱n ku. That is the true word, Salva Kiir. Lɔc kɛl tëëkɛ thɔn na. But wä jɛ na ca go̱o̱l jɛ nɛn ku la guiy ci na jal ba. But lɔc mɛ jɛn ka puɔ̱ny. Lɔc jɛn ka puɔ̱ny. Ci na ca go̱o̱l ba mɛ dhɔriɛn. Ram kɛl a duɔ̱ɔ̱r lo̱k ala wä ci dee luny kä mi ci lo̱k. Ram kɛl cɛ min jɛ lo̱k duɔ̱ɔ̱r tëëkɛ ta̱a̱m bɛ nyɔk bɛ rɔ nyɔk turn around. Ci mi ci gɔaa kɔn diaal kä social media kiɛ kä general kɔn piny politician kɔn diaal kiɛ ɛn ap kä Juba. Kɛ kɛn lat kɛ recruitment kɛ nɛy di kulɛ jiɛn tini pal gat kuɔth mi wac kɛn nɛ mɛ yɛny kɛ lat kɛ campaign kɛ luŋ cuk ko ca nuɔri kɔn thuk banɛ yieth kɛ Salva Kiir cikɛ nɛy di ŋuan cikɛ dee join kɛ wur nɛ cikɛ campaign luŋ cuk at the time. Ku bi nɛy diaal bikɛ Riek Machar bikɛn guɔ. Ci nɛy di ŋuan cikɛ li̱w ka cikɛ li̱w kɛ ku cikɛ na thiak. Ku bi na wä ko̱o̱r. Right now mɛ kɛn U-turn nyɔk loc na Salva Kiir ci na nyɔk yɔn mac. Kɛ kɛn ɛ yɔr na yɔr Salva Kiir mac ku jɛ nuɔri nɛ kɛ tam lɛ kɛ yɔr Riek Machar mac ku nɛ ti confusion ben ku ci ran yuk la jiɛ jiɛ. Gaar nhök yio̱ni. Jɛn rɔl kɔn ti nhök yio̱ni. Politician kɔn nhök yio̱ni. Kɔn i̱ diaal tek wɛth ti nhök yio̱ni wuni kɛn mɛn tin bi lu jɔk kak wä kä Juba lɔcdiɛn lɔc yio̱w. Yio̱w. I̱ kam yio̱w wec muɔ̱ɔ̱n diaal, yio̱w US kɛn diaal dee kam ji̱, yio̱w Africa dee kam ji̱, yio̱w Asia dee kam ji̱. Mi ti kɛ juey mi ca treat kɛ ŋa̱t kɛ yio̱w. Ɛn dit li̱w. Kä ti kɛ yio̱w wec muɔ̱ɔ̱n diaal. For example, ciötdu bi ca ŋok. Ti kɛ yio̱w wec muɔ̱ɔ̱n diaal dee loc gua̱th kɛ yio̱w tɔ̱nɛ ba ben ba tekɛ ta̱a̱ ca i̱ jakä jɛ. I don't think so. Yadu mi ca ŋok nɛ kä yio̱w wec muɔ̱ɔ̱n diaal kam ji̱ wek kä doctor ba i̱ treat, ba i̱ go̱o̱r yat the same yat dan ba loc thin. Do you think dee loc thin? Impossible. Which mean yio̱w kɛ meaningless. Kɛ meaningless. Thilɛ kɛ luɔt. Kɛ nyiŋ enjoyment kɛ go̱o̱r nɛ bikɛ tekɛ ji̱ kä ti nɛ kun community dun tekɛ duɔ̱ɔ̱r tekɛ ŋɔak. Yɛn nhök yio̱o̱ni yio̱w kɛ man made cikɛ bä cikɛ nature cakɛ tɔ cikɛ tun cikɛ bä cikɛ pay ca guic cikɛ pay cikɛ tun baaŋ cikɛ dony cikɛ jiɛn cikɛ dony cikɛ bɛl cikɛ dony cikɛ juac. Kua carɛ kɛ kɛ ŋiɛth. Thilɛ kɛ luɔt a jɛn kul guic ni diaal tekɛ yio̱w millionaire kɛn mal a li̱w more than ni di can. You see them kɛn diaal li̱w li̱w kɛ technology ji̱n gaŋ rɔɔdu ji̱ bi mal jal kɛ ri nhial bi wä pɛn wup. Pit nɛy ti can ti thil ŋuak bikɛ ŋup bikɛ lɔ jany bi li̱w kɛn nɛy ti li̱w ɛlɔ̱ŋ tet kɛ nɛy ti yio̱w. Ku nak rɔɔdiɛn yio̱w thilɛ kɛ luɔt. Gɔaa ni Nuer community bi cuɔ̱ŋ kɛ nɛy kun kɛ wee ci tuɔk jɛ nɛmɛ ca lo̱k. Kä nɛy diaal ci duɔɔr lo̱k kɛn wä Juba thil rial mi tekɛ kui̱ kɛn dollar kui̱ kɛn South Sudanese pound kɛn ŋot kɛ tek. Ŋu ci cieŋ kɛ politician ni kɔn kɛ nyɛ rɔl kɔn diaal mɛn moc kɛ na riɛk kɛ jɛ ram kɛl a tëk mɛn bärɔw mɛn wäl mɛn wäl dhieec. Cɛ dee survive kä system mi thil mi jek bɛ wä gua̱a̱k corruption kä kiɛ ba kɔk yio̱w yio̱w di bɛ da̱a̱k kä gaatkɛ. That is the a jɛn a puc kɛn gat jɛn rɔl kɔn diaal mɛn tha̱a̱ŋ politician ni. Ku guic gat ku ŋuan kɛ go̱r yio̱w duel gɔ̱r kɛ all this wi̱i̱ na gak mɛn gat kɛ tëk juey thilɛ yio̱w. Wi̱i̱ rɔ ciɛny. Puluc gua̱a̱th ci Nuɛr ca Nuɛr näk thi̱n. Ku ca ji̱ moc kɛ yio̱w. Jɛn the reason mi jiɛny ni ti nyin ŋuan loc na kä gua̱n tɛɛr mi ci na näk. Yɛn ko̱r wal tok loŋ cuk yɛn pal gat kuɔth yɛn mi yɛny luaal. Ku yɛn mi jiɛ näk yɛn naath kɛ ɣöö ca yɛ kɔk kɛ yio̱w. A jɛn ɛ wä kɛ lo̱l gal kuɔth kɛ ɣöö ca yɛ kɔk kɛ yio̱w kɛ yɛn ɛ Salva Kiir kɛ lo̱l gal kuɔth di bi la wä position diɛn kɛn in tɔn tëë kɛ lät campaign. Kɛ nɛy ti ca rialikä kɛ ɣöö bikɛ Nuääri tin kɔɔr Riɛk Machar kɛn kɛ woc. But ba kulɛ confuse tëë kɛ election ni ba lat. Nonsense. Thilɛ election ba lat kä South Sudan a cäŋ kɛ kɛl ku cɛ lar ben a repeat. South Sudan kɛ ram mi tekɛ brain, ram mi tekɛ lɔc Nuäär. Thilɛ government. Mi ŋi̱i̱c jɛ thilɛ government, thilɛ president, thilɛ governor, thilɛ MP ni, Thilɛ kä MP kä national kä state. We have nothing. Ku thilɛ kɔn government. Government a constitution. Ɛ jɛn ko̱r cia guic ɛ nuŋ kɔn ko̱r Murle mi ca moc kɛ mɛc ɛ Salva Kiir wä naŋ Nuääri. Through Nuääri tin nhɔk ni yio̱w ca moc kɛ yio̱w ci wi̱cdiɛn wi̱c yio̱w ni kua ci man kɛn wä thuk kɛ piny gua̱a̱th mi. Kɛn ni di kul di pɛn kɛn wal di gaŋ ni Nuääri. Kɛn ci luk nak Nuääri. Murle nak Nuääri kɛn ji̱ kɛny. And then dikɛ jim ni gaat Nuääri ku banɛ cieŋ gaŋ banɛ yieth kɛ Murle. Ku Murle kua support Salva Kiir. Kɛ kui̱ kiö ci wi̱c yio̱w wi̱c na tiath. Bi raan ba liöni yio̱w. Kä community mëë cɛ serve kɛ run nyin ŋuan. Nɛ inɛ itin kä community. Tin dak community kä nɛ dee li̱w kä earthquake cakɛ dee far tham dee wiɛ kä nɛ la li̱w dee li̱w kɛn diaal. We don't need them. Kɛ destruction of Nuer community. Thil kɛ value no more. Cikɛ imɛ dini kɛn jɛ. Imɛ dini kɛn jɛ. Cikɛ nɛ dee follow. Cikɛ nɛ dee tim cikɛ na li̱w. Kɛ ɣöö Gari. How did it defect? Bena defeat. Riek Machar ɛ pɛth vice president kɛnɛ jiɛn cɛ ni ku lar nɔnɔ. Ca kä Juba kɛnɛ jiɛn. How did it defect? Bi lar ni nɛ cɛ defect Riek Machar cɛ ni go̱r Riek Machar go̱r. And then tamɛ biɛn bi lat ku ni ɛn a lɛr yes, there is no government. That is the signal of no government. Ɛn a lɛr ɛn a lar ni ciaŋ ci ni ku kiɛn. Thilɛ government mɛ ti kä South Sudan. That is the meaning of no government. Ku thilɛ kanɛ mi liŋ kä Ethiopia, kä Kenya, kä Uganda, mɛni Sudan. Ite ram mi defect kä Doctor Abiy, i̱ bɛ wä kä ŋa̱r ma deputy prime minister kä Ethiopia. Kiɛ tham dee defect kä doctor, kiɛ president William Ruto, bi wä kä vice president. Mun kula wä Kikuyu. Cia mi liŋ like this. Ka min yɛn jɛ pith ɛ tha̱a̱ny Riek Machar ŋa̱t kɛ Salva Kiir ɛ kac. Wuni kɔn ga Nuääri. Puɔ̱nynɛ te dan kä nɛy den nakä ni kɔn. Nɛy ti ni thim kɛ lɛ ti kɔn. Mi ran ti, mi na ti den puɔ̱ny kɛ na ci nɛy li̱w. Puɔ̱ny te dun, rer jɔk dun. Cuanɛ kɛ no more. Nɛy ti ni. Pay kɛ rik kiɛn tin ji̱ kɛn wä create kɛ wur mi ti kɛ gaat nyin ŋuan, wi̱i̱ miɛn ti kɛ mɛn nyin ŋuan. Bi kɛn survive kɛ ŋa̱t kɛ defection. Kɛ ba ji̱ dhil kɔk yio̱w, kɛn yio̱w tɔ̱nɛ bi kɛn mi tɔt, bi kɛn wä lat kɛ kui̱ dhɔaaru, kɛ kaatku. Ɛ jɛn survival kä South Sudan. Kä the so-called politician, the so-called general ni. Ci na loc rɛc ku nɛ ni just ku ci gui̱ni jɛ dɔ̱ŋ mi gɔaa. Ɛ wu ca yi kɔk kɛ yio̱w. Bikɛ dhil accept ku there is no way bi gaar bikɛ feed di. Ku yi ŋot kä rebellion. Mɛn tin a kul yieth mɛ gaat bi näk baŋ for no reason. Kɛ wa system ɛ kɛl. Cia bi ben kɛ mɛ lat mɛ dat kɛ nɛ lat wun nɛ there is no government in South Sudan. Tekɛ government lat kɛ lat, tekɛ government lat kɛ lat mɔ. So kɛ kui̱ kɛn mɔ kɛ topic nhiam ɛ wu mi yeny lual kɛnɛ pal gat kuɔth mi wac. Cikɛ jiɛn kɛ Riek Machar. Ci na duany ma ci kɛ yi̱k na ci kɛn kɛ nɛ Salva Kiir. Maybe cikɛ bi ni kɛ my wood, I believe. You see, kɛn kɔn bi dhɔran kul destroy nyɔk ku ca you accept. Mëë dan Nuɛr, mëë dan la moc na kɛ kuän, cɛ kuän ca kɔk yio̱w, ca kɔk kuän. La kɔn kɔk na kɛ kuän, right now ca jiäkni jɛ ba Nuɛr kɔk kɛ kuän. Ci dhɔt kɔn kä Nuɛr jɛ dak la waŋ kä thaŋ na. It's sad. So, nɛ mɛ jɛ topic nhiam. Mi ti kɛ more information kɛ mɛn ci tuɔk loŋ cuk. Very yo. Number two, the role of the Nuer is Gambela official. Ruacɛ kɛ Nuer Gambela official. Ni lɛ ti kilil kä Gambela. Ruacɛ kɛ kui̱diɛn. Kɛnɛ kɔn lɛt kä kilil ti Nuer kɔn cikɛ clear. They are not talking. Whether kɛ private kiɛ kɛ public, kɛ mi ci duɔ̱ɔ̱p ben mi näk ji̱ dhɔaarun kä tin kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Bi dhil tekɛ news conference bi lat. Ɛn kuäärä te nhiam kä ji̱ bi lat jɛ wun ɛmɛ ɛ wrong. Community tekɛ raay ca nɛk näk nɛy ti näk yɛn kɛ Nuääri kɛ refugee kä Ethiopia ci nɛy ɛ näk kä Panyiedo. Di rɛw di jiɛc ko ji̱ Nuäär ko näk ni Nuäär kun nɛy ti mi näk kɛ kɛ refugee ci ŋu lɛl. These people kɛ refugee ci kɔn kɛ nyuɔɔr kä South Sudan kɛ Nuäär kɛ bat kɛ Nuäär South Sudan. Ɛŋu näk kɛ refugee? Kɛ ŋa näk refugee tɔn ji̱n governor kɛ nɛy ti näk na ci kɛ ci ruac kɛ community kun ni bakɛ kɛp bakɛ yɛn. Ɛŋu näk kɛ refugee? Mi nyieny Nuäär Ethiopia kɛ bär Ethiopia. There is no need ku ba Nuäär ti refugee ti bä kä South Sudan ba näk. Ti näk kɛ different. Kɔn kɛ kɔn ti näk kɛ different. Mi jɛ ben kä Ethiopia, Ethiopia. Ti dee kɛ refugee ci ŋun lɛl, ci ŋun lɛl. Cikɛ nɛ ɣɔr ti kɛ ko̱r mi ca tɛr bär ti Ethiopia kɛn Nuäär Ethiopia kɛ ben bi kɛn ben ko̱r ku nɛ bikɛ Nuäär kɛ ɣɔr. Bikɛ nɛ ɣɔr kɔn Nuäär Ethiopia. What is, ŋu la rolu ni yɛn ni la ri kɛ lel. Yɛn ni diaal la ri kɛ lel ŋu la rolu ni kä Gambela mi lɛ diɛn ni ŋu mɛ thɛ mi lɛŋ mɛ thɛ mi lɛŋ mɛ bran kɛc ku bɛ ruac bɛ gɔr kɛ ni bɛ news conference bi lat. Ku ni nɛ Nɛ mɛ ti kɔn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n Nuäär community kä Gambela tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ku kɛn bɛr bikɛ kiɛ bɛ näk ŋuan bikɛ na mak ko̱r. Ɛŋu la puɔth ti cin yɛn ka Nuäär in tek la ti kɛ lil. Ɛ liŋ nɛ yɛ ɛ ɣöö cia thaay kɛ bɛr ti bɛr kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. How dee bɛr tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, cuɔ̱ɔ̱ŋ mith min dee an a plan bi ɛn gɔ̱r. Ka kɛ rumors ni lat ni kɛ ca wäni. Min cia umot min cia confront bi ɛn kuran bi confront. Tɛp min wun bi lil bi position ko bi kula rɛc jɛ bi no. Cäŋ ji̱ ram thil position bi go̱o̱r bi ruac kɛ bi yɛn ba jiök bi duɔl kɛ kɔk Nuɛɛri. Ji̱n Governor Mot bi duɔl go̱o̱r ni duɔl kɔn Nuɛɛri bi naar jiɛm kä Gambɛl. Go̱o̱r ni duɔl kɛ ji̱ moc ni kɛ mi moc ni kɛ ta̱a̱. Ba lat diɛ kɛn ti the more the cost of ti diaal tuɔɔk ti diaal tuɔɔk ŋa̱ ni ka näk na tɔn. Näk kɛ nhiam ca na näk kä Gambɛl. Gambɛl yɛn kɛ nɛɛkun community dun bɛr. Ca na näk Yitɛŋ bɛr. Ca na näk kä ŋa̱t rɛy Gagwaŋ bɛr. Kä Panyuak bɛr. Kä ŋa̱t kä Pul Dɛŋ bɛr. Kɛ community dun. Ɛŋu la position as a governor? Kä ji̱ dhɔrun kä mɛk na. Ci condemn. Kä ni tɔ ca kä yiɛn. What is the reason mɛ nak na? Tɔtɔ däk la diɛn yɛn diaal ri kɛ lil. Däk la diɛn ko tek Nuɛri diaal ri kɛ lil. Tëëkɛ yɛ yɛn ga Nuɛri. I mean tek Nuɛri lɛt kä kɛ lil pany kä state. Tëëkɛ yɛn ga Nuɛri lɛt kä kɛ lil. Nuɛri diaal cieŋ kä Ethiopia kä Gambela in particular. Tek diɛn tëëkɛ ka Nuɛri lɛt kä kɛ lil. Ko ci lɛt kɛ lil ba i̱ pɛy kɛ yio̱w ci bi ci nyuur. No. Pɛy ji̱ kɛ yio̱w ko ji̱n puɔ̱nydu bi ruac mi tëëkɛ mi ci Nuɛri at mi ci Nuɛri tuɔɔk mi ci Nuɛri näk. Ci Nuɛri attack. That is your agent job description pɛy kɛ ji̱. Ci represent Ethiopia, yɛn Gambela. Gambela ku represent kɛ through your community. Through your community. Ɛŋu thilɛ mi lar yɛn bɛ diaal ti rɔ tha̱a̱c kɛɛl mɛni governor yɛn ti rɔ tha̱a̱c kɛɛl ɣöö dunia pay kɛ Nuɛri. Thilɛ Nuɛr mi cuŋ kɛɛl kɛ nɛy te Gambela kɛ Nuɛri kiɛn cuc ti nakɛ. Cia support. Tha̱a̱c tha̱a̱ŋdun kɛ bɛr. How dee Nuɛr mi tekɛ brain tha̱a̱c kɛ bär mi criminal terrorist dan tha̱a̱c yɛ di. Bɛr kɛ 100% terrorist, more than 100% terrorist. How dee ram mi sound minded Nuɛr mi dee tha̱a̱c kɛ Anyuak. Just kɛ position kɛ ɣöö ji̱n ca i̱ bi woc. Ku muɔr jɛ la bar, a bar kä jɛ la governor mi wa tha̱a̱c kɛ nɛy kɛ ba woc. That's the reason why di tha̱a̱c kɛ bar. Bi la dee bar kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. How dee bar tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ? How dee criminal dee tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ? How dee terrorist dee tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ? Yɛn gaat Nuɛr lɛri kɛ lil. Ku yɛn dee dhɛn dee yɛ woc yɛn diɛ. Ku thilɛ mi lat yɛn cäŋ ani wä bia ruac. Thilɛ duɔɔr. Ni kualɛ wä jiöŋni yɛ bia Nuɛr wä ŋak tëë dee ben kɛ ko̱r kä Gambɛl. Ɣän mi ta̱a̱ kä kɛ lil. Ɛ ca jiök Doctor Abiy nɛnɛ wiaa ŋak na kiɛ muɔt dee jiök no cɛn kɛ dee mi ŋak. Nɛy kɔ tekɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ba bi na̱k ni kɛ baŋ. Nɛy tɛ na̱k kɛ naath kɛ nɛy kun mëëdan cikɛ convince kɛ ɣöö cua Nuɛr wä näk. I'm not cɛn thilɛ mɛ kä bɛ bikɛ ben Gambɛl mi go̱o̱r kɛ. Mi lat ni jɛ. Di jiɛn nyɔk di ruac kɛ Doctor Abiy dee gɔr warɛgä. Moc nɛy kɛ time, nɛy kɔ moc kɛ time kɛ Gambɛl kɛ bär. Ɛn lat kɛ lil cɔal ɛn. The only solution kä Gambɛl ciɛ thɔl kɔn Nuɛri. Mi tɛɛ nɛy ko̱r ci nɛy tɛr ci nɛy naan näk kɛ piny nɛy wä kɛ cäŋ däär. Moc nɛy kɛ time kɛ bär. A jɛn bi insecurity kä Gambɛl bɛ stop. Mi ti kɛ lil di lat mi yɛn ji̱ kɛ lat di cuɔ̱ɔ̱ŋ. Lɔcdu a tɛn kɛ jiɛɛr. Mi lat di guiy jɛ gua̱a̱ kuɛ lɔŋ puɔ̱nydu ci kɛr go̱o̱r di ji̱ yɛn. Lɔcdu a tɛth ku ca yi yɛn ku ci dun ci lat. Position la jiɛk ni jɛ ca yi woc lat bi jiɛk rat diɛn. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal la kɛ lɛn nɛy tekɛ position ca kɛ lat kɛ nɛy ti te wi̱c ti nyuur kä Gambɛl. Thimɛ dee kɔn loŋ a lätni dee lat yɛn ɛ lat kɛ lil thram ruac a tha̱a̱ŋ yun tha̱a̱ŋ kɛ bɛr ko bi position a keep kɛ lat du a bar bar kɛ lät kiɛn ti kɛn ɣöö kiɛ nyin parol. Mi wä tuɔɔk run muɔt ba woc ko ba tuɔɔk soon. Do you think bia tekɛ lät kun? Ɛŋu cia rɔ jek la cam jiɛ ŋa̱t Nuɛri te gam kä South Sudan? What is the problem? Mi te Nuɛri yio̱w nhɔk ɛlɔ̱ŋ nɔnɔ yio̱w te di position te di. Kua community kua la näk ba nam näk ni dhori kiɛn kä Gambɛl ɛ thim mi lat yɛn ɛ bia kɛc. Li yun bɛr kän kɛn mɛ kiɛn kɛn kɛn thop. Li yun Nuɛri kiɛn mɛ kiɛn thop. Ku yɛn la car kiɛt kɛn kɛ ŋu? Ɛ kɛn the same li yun bɛr te nak Nuɛri. Li yun te ji̱ ka̱c raar kɛ mɛc kiɛn kɛn nak Nuɛri Gambɛl. Kat tëëkɛ Nuɛr mi tëëkɛ brain mi dee tha̱a̱c kɛ bɛr. Tëëkɛ bär mi ci mi tha̱a̱c kɛ Nuɛr. Tëëkɛ terrorist mi ci mi tha̱a̱c kɛ Nuɛr. Kɛn ɛ diaal nakä kɛ because of you ko cia ruac ala human ti tekɛ brain ti lɛt kun a represent. Lat kɛ lil ku represent human. Ci ca pɛy in ji̱ baaŋ. Ca rɛ tin thil tin ca lɛt ca por duel baaŋ. Kɛn kual pɛy naath tɔni kɛ piu kɛ security kɛ cari all kɛn dee luɔ̱ŋ kuën tɔ̱ kɛn diaal kɛn kula lät kun tɔ̱ ni tin ku yɛn kual pɛy kɛ lat government ku yɛn represent naath cɛn kua appoint ku kua appoint kɛ tet ku ca appoint election. System South Sudan yɛn the same thing system Ethiopia. Kuany naath mi ram mi kui̱. Min di na bet kɛ jɛ ku ba woc ŋu ca lɛt ŋu ca yɔr. A wä. Yio̱k in jɛ wä muɔt wocä. Dee na thuk like this for no reason. Thar mi ruac ti na kɛ kilil, ila dee kilil than yɛn mɛ cɛ wä Gambɛl ila dee kilil, ila dee kilil gui yɛ cɛ ci ila dee kilil. Ko cikɛ tɔk cikɛ thɔl la nɛy di lɛt la nɛy di ku la represent. Cir ni kɛ na cir kɛ ŋa̱a̱n ni di kul describe di. Dual ko ba wec latdä. Nak ciɛ mɔri bi biɛt ciɛ kɛn iliŋ. Ɛn puɔ̱nydɛ mi latdä kɛ kilil da. Dee mal wec ŋa̱c cikɛ cɛn latdä cɛn jɛny latdä. I don't think they defend kɛ lat government. Dee tekɛ nyiŋkä before ba lat government kɔn gɔ. Cɛn kɛɛr wec kɛ ta̱a̱ latdä den ta̱a̱ kɛ yio̱o̱kä. Raan mi cɛ ku appoint cɛ kuany dee jiök, let me tell you something. Kiɛ before bia kɔn kuany ɛn jɛn ruac kɛ wi̱i̱ raan kɛ wee ca kuany raan. Run ba ni guay ba guɔ̱ɔ̱r ŋuɔ̱t, but mi wi̱i̱ ŋuɔ̱t ba te ci ŋuɔ̱t guur cɛn ci kɔn bä kɛɛl. Ɛn lat kɛ ŋuɔ̱t cɛn lät kɛ ji̱ kɛ wee cɛ kuany yɛn kɛɛl ba understand. Ami duer wi̱i̱ run cu guic wä nɛ bi nɛ cɛn bi accuse kɛn wä nɛ bi bɛ disagree kɛ ji̱. I will disagree kɛ ji̱ ku cɛn lät kɛ kui̱du lat kɛ kui̱ nɛɛni diaal kä lat kɛ lɔw. Ram mi ci appoint bi lat jɛ. Ku raan gɔni bi a lät kɛ ta̱a̱du. Lat government ni ciaŋ ci governor wala president, prime minister bi doctor bi no. Bi you know, bi ji̱n prime minister ka head of state. Ɛn raan tëëkɛ duer, ta̱a̱kɛ duer, ta̱a̱ tëëkɛ duer, ta̱a̱kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn raan la tëëkɛ duer, ɛn raan la tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mëë la bee Gambɛla Doctor Abiy dee la ti nyin ŋuan, cɛ jɛn gua̱a̱th dee la ti nyin ŋuan nyiŋ insecurity. Gambɛla tëëkɛ insecurity because of Anyuak dee ma lar. Anyuak ni kɛn insecurity of Gambɛla. Ɛ lip raar cɔl kɛn refugee kɛ problem. Refugee cikɛ problem mi tekɛ thi̱n kɛ long time. Ɛmɛ kɛ problem kɛ refugee. Anyuak diaal tekɛ refugee kɛ UN. If refugee is a problem, why they fight? Ɛŋu nhɔk kɛ la refugee? Ɛ kac. Prime Minister cɛ ben cɛ gɔaa cia tekɛ baŋ ku la kɛ la ben ɛ Gambɛl. Dee yɛn a dueth la Nuääri kɛ warɛgam cia kam jɛ kɛ bia ruac kɛ jɛ kɛ gun ɛ meeting kɛ ji̱ kɔn Nuääri. Kiɛ yɛn ji̱ Gambɛl bia rɔ dol. Kuäär mi ka lan min la riɛk. Cɛ la guic na guic tëëkɛ mal. Lɛ na dual na, dual na, dual na, i̱ buny, i̱ tekɛ nɛ, dual na, dual na kɛ governor for what? Yɛn gar diaal ɛ ri kɛ lil, mi ni kä top to the bottom ŋän diaal. Cia na, cia Nuɛr pɔl. Gar ɛŋu ci ran lar, ɛŋu ci ram kɛl, ɛŋu ca yɛl woc kɛ wä nɛ ca yi kɛ wä nɛ ci cuɔ̱ŋ kɛ nɛ kun. Bi nɛ kun defend. Diri gɔ̱a̱r kɛ warɛga, a ji̱n MP kä Gambɛl. Diri gɔ̱a̱r Prime Minister. The problem Gambɛl jɛnɛ. Ɛn MP ŋak. Ba kɛ bɛl nɛmɛ. Diri lat. Diri yi woc kɛ jɛ ko lat di thuɔk. Ki di direct to governor. Warɛga jɛnɛ governor. Problem jɛnɛ. Di tuk ni you are the problem. Your community problem. Kɛ näk na tɔn kɛ na luc. So thilɛ rule of law mi guur kɛnɛ mi tëëkɛ mi gɔny nɛ kun mi tëëkɛ mi kok kɛnɛ kä Nuer community ko kɛn duɔ̱ɔ̱k kɛnɛ yi. Ci kɛn wä direct to the court. Ethiopia tëëkɛ court. Ethiopia ɛ government. Community dun. Ci kɛn ŋuɔ̱t guur mi tëëkɛ mi lo̱k gi ni ciaŋ la gɔny ni jɛ through court. Ko lɛt ko kɔn represent government. Ji̱n governor ci fail ko bi nɛ kun bi direct. And then thili condemnation kɛ community dun ko nak na. It mean that you are supporting this. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛn wee gɔny na rɔ jɛ ba thuɔk ba la. Lo̱k jɛ, lo̱k liɛŋdɛ wala nhɔk liɛŋdɛ mi go̱o̱rɛ jɛ. Ba kam dɛ, ba kam Doctor Abiy, ba kam jɛ kä office dɛ, bi kɛn ɛ kuɛn. Ki bi warɛga bi ciöt bi la̱th thi̱n, ji̱ ram mi lät kä kilil. Do you think dee yi woc kɛ ɣöö ci thok la? 'Cause the root cause, the problem, the fundamental problem of Gambela issue, jɛnɛ. La piny kɛ bɛr kɛ la problem tɔn, kɛn the problem of Gambela. Ɛn but I will detail, I will bɛk detail kɛn the reason why. Cɛ la bɛr kɛ problem of Gambela. Nɛ kɛ refugee ti Nuɛri, just ko kɛ Nuɛri, refugee thim kɛn lɛl. Nyuur kɛ kɛm ni kɛn ba wä näk, ku an ku thuk ba wä näk. Wä näk kɛ refugee nɛ iti, thil dɛ ni ti yɛ refugee. That's the nature of Anyuak. Tata dee kɛ gɔr, dee kɛ lat. Ɛn ni lɛt kɛ lil. Government ni ciaŋ la liŋ ram mi tek lat. Ci ram mi thil lat ci government a liŋ. Ram mi lät kä kilil mi duɔk gɔr. Kiɛ cɛ meeting kɛ request kɛ Prime Minister bakɛ duɔl kɛ ji̱ as a Nuer elder. Derɛ schedule. Cieŋ mɛ busy mɔ. Ku yɛn guic la diɛn ni ŋu. Ji̱ ca kam state dun under the constitution of Ethiopia. Ti kɛ right to reject something. Ti kɛ right to support something. As long ci youth ni ba ilɛ la diɛ kɛ ruac. Ca idi woc la di ko ci thok la. Kä ca idi woc la di ko ci ruac ci la. Yɛn ga Nuɛri tekɛ kilil yɛn diaal cia community cia fail. Tha̱a̱ŋ dun cɛ tha̱a̱c kɛ bɛr ci kɛn thok lat ku ram bi ni ciaŋ ram ci tha̱a̱c kɛ bɛr. Bɛ assume. Anyway, bä kɔn moc kɛ break. Nɛmɛ public discussion. Yeah, nɛmɛ media. Bi na yiël jɛny thin ko media la ni na ŋɔak. Naath News Network kɛ media. Ci just talk show. Mi dɔŋ theri then tëëkɛ meaning ku ba ŋuak tin cuc kɛ Nuääri kä Ethiopia bakɛ lat. Ŋuak tin cuc kɛ Nuääri kä South Sudan bakɛ lat. All right, that's the media. Jɛn kul guic ba nɛ dial ba mi go̱r ben ba welcome bɛ dhil ruac kɛ show kɛ topic ca gɔr. So banɛ take a break a little bit, bä luny jɔk after the ci break mɛ jɛ thuɔk. So mi go̱r ben yɔ, let me know. Ci nɛ dia, ci nɛ rɔ kɔn ben nin. Mi go̱o̱ri ben yɔ bia join. Ɛn lat ni problem in da̱ŋ rɛw luŋ luŋ cuk kɛnɛ official counties Gambɛl tin li̱w gaat Nuääri kɛ rɛw. Kuak ni pi̱w kä Buny. Ma thuri cakɛ tɛth thilɛ pi̱th bekɛ ji̱ diɛ. Kɛ kɛn ni lɛt kɛ kilil. Nak kɛ Nuääri ɛ bɛr tham ruac cäŋ ram kɛɛl. Kä te Nuääri kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Wa refugee Nuääri näk kä Ethiopia, kä te Nuääri kä Ethiopia, kä thim lat kɛnɛ. Ŋu nak kɛ refugee dee kɛ ruac ɛ bum. Ni ti ni ku nak kɛ Nuääri kiɛ nak kɛ ku kɛn ŋu duer. Ŋu kɛn la. There's a difference between Nuer Ethiopia and Nuer South Sudan. Tɔ̱tɔ̱ lak a lät ni lät ikɛ. It seem to be kɛnɛ kɔn. Ci lɛ lat Buny. Ilat dee mɛn jɛ kä kuan thin, kuan thin thim naŋ ti dial tɔn bɛ biɛt kɛ biɛtdä. Ko mɔ biɛt kɛ biɛtdä ca bä woc. Ilat mɛ te ŋu, yɛn pɛ yi $1 billion per hour. Kä ti cuɔ̱ŋ thin. Ma bi dhi lar ni mɔ, lo̱k kɛn liɛŋ ni wala nhɔk kɛn liɛŋ ni mɛ go̱o̱r kɛ wukɛ. So banɛ wä kä break and then bi luny jɔk. Maybe cɛn bi jɛny ɛlɔŋ ko kua yɛr duɔr min cɛ liŋ. Let me go to break. Cɔl mac bi Kuoth ji̱ moc ga̱a̱n wecdu. Ŋuc jɛn bä yɔl mac bi Kuoth ji̱ moc ga̱a̱n wecdu. Makal bi yɔl mac bi Kuoth ji̱ moc ga̱a̱n wecdu. Makal bi yɔl mac bi Kuoth ji̱ moc ga̱a̱n wecdu. Makal bi yɔl mac bi Kuoth ji̱ moc ga̱a̱n wecdu. Peter bi yɔl mac bi Kuoth ji̱ moc ga̱a̱n wecdu. Acal Dɛŋ jɛn bi duɔl tuɔl tuɔl nua. Acal Dɛŋ Buŋ jɛn bi duɔl tuɔl tuɔl nua. Acal Dɛŋ Buŋ bi thul ni Uganda may wecda. Yie kɛ lɔw nuɔr wä käp ni Baibol wecdu wa thany. Yie kɛ lɔw nuɔr wä käp ni Jubɛ wecdu wa thany. Welcome, Captain Garuop. Yɛ mal. Ka tëë ti cia bak ti cia kɛ ti yɛn ji̱ Australia. Yɛn ji̱ Melbourne. Wi̱i̱ dit. Ti nɛ thiaŋ, thiaŋ. Thaa 4 kɛ thiaŋ. 4 p.m. Thaa 4. So tëë dee mal yɛn. Ya thiaŋ mal. Ɛn ci kɔc ben kä yɛ thaa. Kɔc di ni an ta̱a̱ kɛ kɛl ta̱a̱ dɔ̱ŋ cɛn bi jɛny bä. But jɛn ɔ cɛ nɛn mi dan ta̱a̱ guic. Okay, cɛ gɔaa lo̱ŋ. Welcome. Ɛn kamɛ ɛn thiaani kɛnɛ run waŋä yɛ kɛ cäŋ däär thiaŋä yɛ bä almost. Ruac kɔn kɛ two topic. Ɛ incident ji̱ tuɔɔk luŋ cuk in a yieth for sure. Tëëkɛ nɛy ti ci kɛ rot in switch kɛn cikɛ jiɛɛn kɛ Riek Machar kɛnɛ Salva Kiir. And then cikɛ na nöŋ ko̱r wut mi cɔali General Gatjɛl mi Yeny Lual kɛnɛ Paul Gatkuoth mi Wac, kɛnɛ cikɛ position in change, cikɛ jiɛɛn kɛ Riek Machar. And then cikɛ wä Salva Kiir, and then cikɛ na moc kɛ ko̱r. Na yiëëdɛ cɛ thil nɛy ti bäkɛl ca näk yɛn ɛ bärɔw, according to the news. Rɛwdɛ ruacɛ kɛ kui̱ Nuɛɛri kɔn ti lät kä Gambela kä government, Gambela state government. Thilɛ kɛ position mi strong kɛ kui̱ kɛ wee nak kɛ Nuɛɛri kä Gambel. Tini Nuɛɛri kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ti bär kɛ gär kɛ bär näk Nuɛɛri tɔni. Kɛn official kɔn thilɛ kɛ position mi jɔc bɛ ra ruac kɛ sometimes cɛ dee pe ruac kɛ la di cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ state mi ku represent. Kɛ ji̱ lɔw mɛ kɛ di the root cause kiɛ the conflict itself di describe di dee kam ni dɔŋ ti responsibility why nɛ kɛ na. So kɛn the two topic ruac kɔn thiani kä Naath News Network. Ɛn welcome Captain Gatluak kä Melbourne, Victoria, Australia. Gua kɛ nhiam la dee ji̱ nɛr Gatbol can jäny math la ja nɛn but dan cɔŋ la goro dee ben but I can't talk. So jɛn that's why. Mi dee diɛn dee viewers dee kɛ nɛr kiɛ ram bi video lɔ wä guic yɔ. Thaban nɛmɛ ruac mi ti na thin ciɛŋ. Kɛ nhiam dee kɔr yɛ thin nɛmɛ wä duɔrän la guɛcɛ wä tëëkɛ mi tuɔɔk kä Nuääri kiɛ tëë mi tuɔɔk kä society dan. Kɛ raan ci dee wä bä thiay kä ti ni rɛy jɛn the same system. I̱ bä jiɛn to switch to switch ma cɛ dee mi yi karaba mi ciɛ gäk ciɛ turn on kä ciɛ nyɔ turn off. Mi ciɛ turn off kä ciɛ turn on kä ŋuɔt kä jɛn the same ŋa̱t kä duel ɛn ŋuɔt ti duel kɛl. Dee lɛ ŋuɛn ɛ mi ciɛ daŋ mi ciɛ turn off wanɛ mɛ ci rɔ lɛ wä lep karaba dɔ̱diɛn. Gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Okay, malec. Lakin ɛ kɔn ɛmɛ we get used to it. Kɔn ciɛ ŋa̱c bi män ɛ Riɛk mi yieth kɛn in Salva. Kä ŋa̱t kä Jacob wä ni ma an tha̱a̱ lät kä kɛɛl kä jɛn Jubɛ kä li̱w gaat na piny wanɛ mɛ. I̱ yieth kumɛ kɛ dee Riɛk Machar. So what is this? This is madness. Jɛn ɛnɛ kɔn ti la bɔ ciɛ loŋ cuk rɔadɛ ɛn ciɛ ŋa̱c rɔ repeat kä nɛy. Mi cikɛ cak bän kɛn gaat Jubɛ la dhim na lɔ yieth wi̱c. Mi la kɛn ɛ bäny kɔn nɔmɔ. Kun ta̱a̱ nan te na raar za̱a̱t ci kɛn nɔ. Ɛ kɛn ni nɛy diaal loc ni ɣä Kiir. Ɛ lia̱a̱ Nuäärä pal kɛ ruëëc. Wanɛ kä Kiir ci na näk. Ti diaal tɔ̱ kä te ni jɔk wanɛ thi̱n. Ɛ jɛn ɛ kuk kɛn naath. Lakin tëë kɛl kɛn kɛn kulɛ ŋa̱c loc nɛy diaal ci kɛn cäätdɛ. Ni ɛ muɔɔr mi cɛ dap. Yɛn gaat cɛ kɛ kɛl mɔ cäŋ cop yɛn wäl ci lockun ɛ kɛl. A tëë ni gat kɛl mi tëëk ɛ duun mi cɛ naŋ raar tëë lät kɛ ti gööl ti gua̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat kɔ̱kiɛn. Kä ni tääm ɔ mi̱eth ɛ wa̱a̱t ɛmɛ tëëk ɛ muɔɔr run la ya ŋäc ɛ puɔ̱nydɛ ɣöö gat ɛmɛ gat mi ci rɔɔdä luäŋ rɛy ri̱cnikɛ. Kä män bɛ kuɛɛn ɣöö bɛ te diw tëë mi la te diw thi̱n. Ɣän dee ku ben ɛ kɛn gat ɛ kɔn. Gat ɛ kɔn tëë ci wä rɛc tëë ci duɔl rɛc mi cɛ kɛ mam. Cɛn kɛ däbɛl lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cɛ kɛ mam. Lakin lät kɛn kɛ mi̱eth. Ŋäc kɛn ɛ ɣöö duŋ Riɛk Machar mi la fail. So they started Riɛk Machar very well ɣöö bi luny cɔk. So nɔmɔ ɛ duŋdiɛn dee ba̱ny kɛ. But ŋun ɛ kɛn naath. Min kua̱r rɔ ja̱ ɣöö bikɛ na bä näk ikɛ punishment. I̱ dɔ̱ŋ bi na kul wɔɔkɛ. Nɔmɔ jɛ la wrong doing. Kä ram ni yio̱kɛ ɛ bi biɛt kɛ biɛtdɛ. Kä ram dee raan kɛth. Ɛ kɛl. Ɛ tɛmɛ can ben tekɛ nɛy ti loc rɛc. Jiɛ raan cɛ gak kɛ Riɛk Macar ɛ dhäl luɔc kɛ Salva Kiir. Ɛ gua̱n ta̱a̱ dan ɛ joc na mi ku loc kä jɛ ku lä la ɣöö Riɛk ɛ dan cɛ thuɔ̱k kä ji̱. Kiɛ Riɛk ɛn tämɛ mi ci na kuɔth inɔ i̱ jɛn bia solution. So nɛmɛ ŋuɔ̱t bä, there are too many answers. Lakin thil ram mi loc kɛ. Ina loc Salva. Salva ja nyuurä kɛ ɣöö guiy ni guiy nyuurä jɛn wi̱i̱ kɔam ŋäc jɛ nɛy ti ka guäär ni kɛn bäth. Right now jiäk bi rɔ yac ɛ walɛ ciɛn amɛ loc Salva tomorrow ba wä nɛn ji̱. Salva Kiir wä yɛ. Bi rɛy dhuaarun kɛ bɛɛr nyɔk ya can bän wä. Naŋ na. Naŋ na rɛy. Gari Nuɛri ci na puɔ̱c gari mi na dhɛ ŋot. Ɛ ŋot. Gari kän cɔk kiɛn kän ŋän nuɔɔr. Ka den a rɔ kiɛn cu kak a thɛk ɛnɛ. Less than a decade. So ci Nuɔɔr yu thɛ lot nɛ. Simply because of yio̱w, because of di lɔaac, kɛ cam ji̱ di̱n a bä ji̱ ba thiɛm. Cäŋ ku jal jɛn jiac kä gat guur ja yuac kɛ ni. Ja cuc ni rɛy raar. Ɛŋu lot dhar kɛ in jiac mɔ? Min ku represent dhar ku lot ŋu? Kä tɔ̱ Nuäärɛ thil ram mi kän cikɛ kuɛth. Cia ku wä rɛc bä kueth kɛ yɛ. Ti yɛ raar kueth kɛ yɛ. Ja ni min gɔaa. Min ku gɔaa kɔn ta̱a̱. Thil kueth kan kueth kɔn. Wa Nuäär cärɛ nac dɛɛl dan la wi̱el kɛ det tëë lɔ yɔ ba tut. Mi ci cäŋ thiaŋ bɛ cuc. Nuäär cärɛ ŋök jiök. Jiök nan la ŋök. Then yɔ bɛ lɛ luɔ̱c rɛy ŋɔ̱ɔ̱k kädɛ. So ti diaal ca kɔn kueth ɛlɔ̱ŋ kä ŋuɔ̱t ci kɔn cär. Ɛ nɛy ti kuɛy kɛ la kɛn li̱ŋ di. Gat Bol ti thuɔ̱k nɛ kɔn. Nɛ kɔn te rɛc ti kɔn kuan a confuse. Ɛn lo̱k ɛn ɣöö kuan nɛy ti lɛ ben muɔ̱ny mɛth nyɔk. Duŋ mi cam kɛn nyin kiɛn cam ji̱ jɛn ɛmɔ. Kä ji̱n Jubɛ riɛkdiɛn ka thi̱n. Kɛ ɣöö ti kɔn kɛ yio̱w riɛm. Dee kɛ nyin kiɛn cam ma, lakin ɣöö ku kɛn ɛ lɛ nööŋ rɛy ɣɛl ɛ kä rɛy muɔthinin ɣöö bi na rɔ̱kiɛn kulɛ ben näk rɛy gan. Rɛy mään ti innocent. Ɛ jɛn i̱ lo̱k kɛn jɛ. That's why I'm not supporting. Kuth ka nikä. Ciɛ ku lar wi̱i̱ kä Taban in the same government. Wi̱i̱ kä ŋa̱t kä kɛ ɣöö nɛy Taban yɛ kɛn lo̱li. Ci jiɛn kä Riɛk Macar wi̱i̱ kä Salva, a jɛn the same system. Okay, kä ji̱n da̱r jɛn kuan nan, ɛn jɛn ɣöö biɛ lat ɣöö guɔ̱r ni wut jäŋä cien go̱r wut Nuäärä, ɛn jɛn reason. Yeah. Kɛ mi yi lo̱c rɛc ɛ ɣöö mi dee lɛ wä jiɛn kɛ ji̱ ɣöö wi̱i̱ kä Salva, ɛn lat ni ɣöö thia̱ŋ ni ɣöö ba lar ɣöö guɔ̱r wut Nuäärä, wut jäŋä. I̱ cien guɔ̱r wut Nuäärä. Ɛn simple, ɛn jɛn kueth kɛ rɔ̱cä, kɛ pɔl kɛ rɔ̱kiɛn at the end of time. Ɛn mi dɔ̱ŋ dee mathin. Yɛn ka Nuäär rum ti tian ti duɔth tɔ ti te raar tɔ. Wiɛl kɛ gat wun cuat tetkun mathin. Ɛ gat ca thuk kɛ jɛn wun. Kɔn nɛy ti can dɔ̱raar thil mi go̱o̱r kɔn kä Salva, lazim Salva ba jiɔc ba ɣöl min. Salva ciɛ dɔ̱raar. Salva ciɛ Kuoth. Salva human being mi ciɛ kɔn dap kɛ ciɛ kiɛ kɔn. Thil mi dɔ̱ŋ dee leny ji̱ ji̱n Ga̱a̱c Bol, thil mi leny ɣä, thil mi leny ramdiɛn. But kɛ nyuɔ̱n lɔaac cɛ wuni ti thuɔ̱k cɛ janɛ thil luɔth nhiamdɛ. Gɔ̱r kiɛ ci gɔ̱r ɛŋu dee guɔ̱th Salva. Mi näk nath te ram ɛ ji̱ laar ɛ wee ci nath dee näk mi ti kä power. Te ram mi ci raan näk. So kä ɣöö ban nɛ kɔn ban yɛ betray kɛ zande kul guic di kä guɛlɛ. Ti te wä mi ki̱n wanɛ, ti te wä mi tɛc a ja, ti te wä mi thuɔr kɛ ti, yani ba kul ŋa̱c ni ŋu. Case ciɛ ɣöö ti na cuɔ̱ŋ bum. Mɛ nɛ ti rɛc ba na kul prosecuted. Lakin case dee kulɛ prosecute di. So ca establish, lakin kua naŋ ni kä ma la kua through me away di kɛ ma ci na ruac thok kɛl. Jɛ la problem. Min dɔŋ dee mathin, ŋa̱t kä. Duŋ gat Gambɛl, gat Gambɛl ŋäc kɛn duɔr wä lät ŋɔan nhiamdiɛn. Na ca na bɛl kɛ mi ciɛ go̱r wä dɔŋ bi lät kɛ cäŋ ku jiɛn ni ji̱n. Ma dee yɛn ruac cäŋ ni dhɔr cäŋ kuec ma di wä thi̱n. Yi tɛn kuec di wurɛ mi tuɔɔk ŋu dee kɔn lat as a gat cäŋ. Bar mi wä na ruac yɔ kɛ as a government. Ma dee lat ti kɔn wä ŋäcɛ kɛ, lakin wä ci ran ɛ kɛ la jɛn la gui̱n wä dɔŋ bi position bɛ lose. Yep. An mɛ jɛn problem kä kɔn bä. Kä dee diɛn wä tekɛ wrong advices wä nɛ mɛ ji̱n wurɛ mi̱ethan yar kɛ ni jɛ. Ɛ mi wi̱cɛ wä luthä ɛ wa can thil gua̱a̱th nɛ mɛ jɛn däk rɛy Bentiu thɔŋni ɛn ŋäc jɛ. Wä ki̱dɛ ruec Taban ɛ te gaat raar. Then ci gaat i̱ cuc te ci gaat lɛ ben ben. Nɛ di kɔn ca juc ca tha̱a̱ŋ nath ca lɛ ben ca cuc ci ko te bä na bä rual ko i̱ mi̱etha. Cin gaat ŋuɛn min cuc. So jɛn ti kɛ ri̱tdɛ cäŋ nak kɛ bul in te. Kɛ la loc ɣɔk na Bargazal. Jɛn cuc kɛ na thɔŋ. So ciaŋ mɔ ci Nuɔri they get used to it. Bi kul kɛn ca kɔn dhɔl di. Kun tam ba wä lat kɛ thuɔk. Mi gɔaa dee bi kɔn lo̱k in tamɛ kä yio̱w bɛ kɔn wä jek jɔk. Kɛ tɔn tɛ̈r diaal ta ba kul ŋa̱cni tɛ̈r diaal. Tɛ̈r kä tɔn cɛ yɛ ku göl yɛn Nuɔri. Ɛ tɛ̈r bär ku yɛn lɔŋɔ ɛ tɛ̈r jäpɛ wala tɛ̈r jäŋä wala tɛ̈r tɛ̈r. Kä jɛ nɔn rɛy guäc in tamɛ mi ci gat wä wuɔ wi̱c. Te tɛɛr wec tekɛ thi̱n. Ëë ciëny ŋu, ciëny ŋu ca raan näk kɛ. Nhɔk yɛn wä bia rɔ̱kun näk kä kɛ tɔ̱n ɛ tɛt luäŋ yɔk. Nhiam dɔaar mɔ ɛn ɛ border tekɛ Nuäärä. Yieth kɛ Nuääri. Ci dee mɛ jal bi tekɛ 2 days. Ɛ thilɛ enemy mi cia rum thi̱n mi go̱o̱r ni ko̱r ɛ puc. Instead ɣöö dɔ̱ŋ bia näŋ rɔ̱kun every year. Kä te nɛn ɣɔ̱kɛ yɛn gat official bita Gambɛlɛ. Raan mi lat i̱ duɔ̱ɔ̱r lät diɛ on behalf of the kɛ civilian kɛ ji̱n mɛ rueji ɣöö rueji la kuäär. Ɛ ji̱n kuäär nath ciɛ ji̱n kuäär kä ruaadi mɛ rueji ɣöö. Nɛ ku mi cikɛ tit. Ma däŋ nɛ wecdu. Ɛ guec mi wä na wä yiëë thi̱n ɛ bi na jiɛn thi̱n ɛ ŋa bi lɔ ruacɛ. Mi thil mi lat i̱ kɛ kui̱ civilian ti nak kɛ ciaŋ. Kä thil mi ri̱i̱t kä ti kuäärä kä wa ji̱n kuäär. Mi wä na ji̱n wi̱c ŋa bi ruac. Bi jɛ lɔ ruac kiɛ mun kä ruac bi lɔ ruac. So kɔn ti̱ti̱ kɛ failure bi ta leadership. Leader ni kɛ lɛ laba strong ɔ mi liŋ advice. Kiɛ dɔ̱diɛn bɔ you can take action. Ko advice dial cɛ kɛn dial a naŋ tɔ. Bakɛ lat ji̱ ŋuan yɔ bi tin gɔw kiɛn bi kul bä liny thin. Ɛ jɛn jaŋ na kɛ strong. Salva ma liŋ a ruac. Tɛ mi te mi ci dɔ duɔ̱ɔ̱r bi jiɛŋ elder council bikɛ ruac ba wä na mi dee lɛl nɛ. Thin bi bä nhial kɛ jɛ kä bɛ lat kɛ action immediately. Ma kuäär mi ci ruac liŋ bä jɛ a dictator. Kä te diɛn, okay, you cannot dictate your own citizen. Cie muɔr ti cie muɔr kä lat kɛ jɛ. Jɛn ɛn ŋɔ te nɛy ti la guɛcɛ ɣöö ɛ inɛy ti tämɛ ɛŋu ba ku lɛl ɛŋu ba lɛl thok duël ɛmɛ, ɛŋu lat kɛ ɣöö thok duël ɛmɛ. Bär lat kɛn ɣöö nyieny kɛ Nuäärä kan ɣöö nyieny kɛn Gaa-jaak. Nyieny kɛ Nuäärä. Ɛ cäŋ bi̱i̱ni ɣä Bentiu no matter what. Ɛ Nuäär päkɛ ɣöö Nuäär bäth. Tɛ̈t jɛn the same thing. Jäpɛ jɛn the same thing. Ɛ cien jaŋ dee ku lar. Kɛ ɣöö nɛmi wal anɛ te cuŋ rɔ kɛ nɛ nyan dɛŋ nɛmi cɛ rɔ wä cuŋ rɔ. Kä ca cie mani ca näk. Ca wä tar gɛnɛ kɔn. Bɛ duŋ kä wä la kɔn tɛr pär wec. Cɛ kɔn jɛk. Nɛy ti na̱kɛ Nuääri ci wä nhɔaar Riɛk Macar. Ti nɛy ti ca näk kua̱c na̱kɛ kɛ wä kɛ Nuääri. So ti diaal dee kɔn kɛ pär wec. Kɛn gat kɔn di la bä ni kɛn kɛ distraction. Salva di ku nhɔk bom yɛ kiɛ läŋ yɛ kiɛ cäŋ bɛl i̱ cökɛ. Ɛŋu ci tekɛ Jubɛ? Ɛŋu bi rɛy nath? Ɛŋu bi bä lɛl? Bi ben bi na rɔ̱kiɛn bi näk kɛ ciötdu. Ma teni kä Jubɛ thɔŋ mi. Ko kɛ nɛy ti thil mi wa go̱r kä Jubɛ. Kɛn gaan in sɛnɛ kɛ rɛn ti kɔn kɛn ba bän thɔ̱c ni kä piny. Bi na bä ba message jiɛ ba ben ba̱ny piny bi na rɔ̱kiɛn lɔ näk. Ɛŋu cikɛ rɔ näk kä Jubɛ? Ɣän mi cä thia̱a̱c la ɣän te ŋut go̱o̱rä ciɛ marä dee wä gaar ɣän ci ɣän raan Salva. Ɛŋu ba bi lɛl Wulaŋ that? Mi tëë mi la̱t bi nɛy la̱t kɔn Salva gua̱c ɛŋu jäk thi̱n bä ɛŋu jäk thi̱n. Thil ba ben go̱o̱r. Kööm ben a ba ben ɛŋu ciɛ marä that. Lia̱a̱ Nuääri wun ca bi kur riɛmä. Ca ya kur kɛ ŋot. 10 years ku kɔn banɛ kɛn ta̱a̱. Cɔw nath känɛ nuɔr piny. Kä guic kɛn kɔn rim gan tiɛ kɔn ti ca näk baŋ innocent ni. Gaat tiɛ kɔn kɛ män. Wi̱i̱ diɛn ni dan ciɛ baŋ ɣöö bi ciɛ manɛ kɔ bikɛ ben gat kan pät wee gaat Nuääri ti thuɔɔk. Lakin gaat Nuääri cam jiɛc kɛn wä kɛ Salva diɛn. There will be a time. It's just a matter of time. Ta. That will be a time puc. Ɛn cuɔ̱c ji̱ cuc ɛ kɔn. Banɛ ŋa̱c ɛ wä te wuni lät in lɔŋ. Kä raan give up kɛ wä bɛ cuɔ̱ŋ kɛl ɛ cie man. Thank you. Thank you very much. Kä kan raan ma go̱o̱k cie man riɛm cie man bɛ kɔk yio̱w. Ɛ na cuc. Gaat Israel cikɛ cuc like this. Lakin mëë tam diɛn ben tëë din tämɛ ɛn ca wecdiɛn ca rialikä. Bi gua̱a̱th ben ko rum ti ɛn ti̱ti̱ ti ca lat. Ba rɔ mat. Ban tekɛ unity mi ba ŋa̱c kɛn kɛ nɛy ti kɛ ka̱a̱c. Yio̱w ti cam mi la ɣöö yio̱w ti cam wur kɛ yio̱w lieth cikɛ yio̱w ti tekɛ Juba. Jɛn kuɔ nɛn bä raan ɛ MP kä ŋot a thiec ji̱ kɛ yio̱w. So yio̱wkiɛn ka nikä cɛ dee jäŋ ji̱ kɛ yio̱w kä läŋ ji̱ kɛ yio̱w. So ciɛ tek ti ca ciɛn. Jɛn ɣän dee mathin nɔmɔ Garbul. Yeah, Captain Garop, thank you very much. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, cɛ lɔc a tɛth, ci ti gɔw cikɛ lat, ti kɔn get the same position all the time. South Sudan bi change ko̱r, ci bi change mal ku thil mal kɛ, a jɛn ɛn tekɛ Juba. Thil mɛ dee nööŋ mal, thil mal kɛ mɛ dee mal nööŋ, thilɛ. Mɛn bi kɛn a ŋa̱c kɛnɛ diaal a dɔ̱ŋ ku na la pɔl tɔni. Bi kɛn a ŋa̱c wun nɛ mi guuri duŋdu kärɔadu. Kiɛ ti make famous. Duan bi mɛŋni bi go̱o̱ri duŋ nɛɛni diaal. Duŋ nɛɛni diaal gɔaa ni jɛn ji̱n bi duɔɔr go̱o̱r la wä ciɛ duŋ duɔɔr duŋ nɛɛni diaal. Ba ji̱ kam duɔɔr. Ɛn nɛɛni jɛ go̱o̱r duɔɔr. Ta̱a̱n wä mɛ wal mi ci wä kak. Ci ley na ki ja cam ji̱n bi kam wec. Okay, wä bi duɔɔr jek la ta̱a̱m naŋ ci ja jek kɛ cɛŋ go̱o̱r duɔɔr jɛ mɔ. La ta̱a̱m naŋ kɛ bi duɔɔr kulɛ jek. Kɛnɛ diaal a tini. Ɛ ɣöö bikɛ loc jɔk ɛn jɛn ɣöö kɔn kɛ ba ko̱r tok. A jɛn mëë ci liŋ ɣöö nɛ Salva Kiir jiök kɛ nɛy tin nhɔk yio̱w, do your homework. Do your homework. Wɛ tuɔk ko̱r dhɔrun. Bi na wä defect wä jɛ rɔ kɔn Riek Machar. And then ba yɛ naŋ, ba bia ben kɛ. A jɛn a ca wä lɛl kä luŋ cu. Kä jɛn kul guic mɛ jäl kɛ campaign kɛ Peter Lam Both lo̱l kɛ Kuoth gat diaal dee jäl lɛr kɛ ni wun nɛ. Lɛr kɛn the homework. Ku bi go̱r kɛn a bikɛ jɛn ɔl kɔn kɔk. Go̱r kɛn a bikɛ White Army kɛn kɔk. Ku ŋäc jɛn wu ca tekɛ ni ya moc kɛ yio̱w kua̱r wi̱i̱ni. Tin kulɛ tekɛ power. Moc kɛ yio̱w kop kɛn ni Salva Kiir la moc ran dollar. Cikɛ South Sudanese pound. Dollar, US dollar. Tha̱a̱ŋ nath la ran moc jɛn a rɔ jɛn dhiec kiɛ kuɔr. Kuɛ defend kä puɔth ti cɛn tekɛ ji̱. Ti diaal teni bikɛ thuɔ̱k. Thilɛ mil bit ciɛŋ kɛ gua̱a̱ bɛɛr ko kac ni ciaŋ. La pɛt a cirɛ kɛ mac. Ŋi̱i̱c jɛ mac la bol la mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ bɛ piny bɛ waŋ. And then yɔ mi wee yio̱w yɔ la di̱i̱t wee jɛ mac kɔn pɛɛr. Ci kɔn waŋ gua̱th mɔ. Kiɛ mac ci kɔn pɛt gua̱th mɔ. So jɛn bi thuɔ̱k jɛ. Kɛn ti diaal a teni bikɛ rot in gɛɛr ko kac. Ca winɛ all the time. Kac ɛ kac. Nikɛ tukdɛ ni guudɛ. Bä guud la bä cu disappear. Cɛ bä luny jɔk for good. So ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ko cɛ ben. Captain Garwo. Ɛni cɛ gɔaa bi lɛ liɛŋ. And then cɛn bä jɛny bä yɔ bä lat na information bä lɛ rɔɔdɛ kä Luŋ Cuk kɛ mɛn lɛ rɔɔdɛ kä Gambel kiɛ direct talk kä nɛ kɔn la government official lɛ di kɛ lil kä Gambela. Ɛ ɣöö thilɛ mi nyuɔth kɛ, thilɛ mi nyuɔth ɛ ɣöö gaa Nuääri ti cuŋ Nuääri kä nak Nuääri all the time. Thilɛ mi nyuɔth kɛn cäŋ kɛl, cäŋ Nuääri bi raan kɛc. Ɛ ɣöö nɛ bi warɛgak gɔ̱r, kɛn ɣöö nɛ bi ruac kɛ nɛɛkun, kä bi ruac bä kä guic kä liŋ a ji̱, kä ruac kä kɛ lil kiɛ bi ruac kɛ prime minister. Kɛ ɣöö mi lat kɛ kɛn ɣöö di warɛgak di gɔ̱r bä. Ci mɛ dat lat kɛ nyam dan di warɛgak di gɔ̱r. La ji̱n official the lat jɛ ɣöö nɛ bi gɔ̱r kɛ kui̱ kɛ Gambɛl man moc na riɛk thi̱n jɛ nɛ. Thok ruacni ciaŋ cɛ gɔaa kä nɛ kɔn kä la ga Nuääri. Tin lät kɔ, tin lät kä Jubɛ mɛni, tin lät kä South Sudan, kä Ethiopia. Ci yio̱w ci kɛ riɛk, yio̱w ci kɛ na ja bit kɛ ɣöö ji̱n bi gui̱cni yi latdu kɛ ɣöö nɛ mi wa ji̱, wa ci go̱r ba ji̱ woc kɛ ɣöö nɛ mi bi duɔk gak. Nɛmɛ jɛn the problem näk Nuääri. Ba kɛ air out kä ŋa̱t kä media kɛ kɛn kɛ liŋ kä ba kɛ sometime ti ram ti duɔl liŋ mi gɔaa. Bɛ lɔ kan la dun bɛ wä lat gɔaa lɛ ti ni. So ci lɔc tɛth kɛ ci ben ɛni bi lɛ liɛŋ bɛ kɛn bi jɛ yɔ. Mamba, yeah, ba ŋa̱t kä ba ruɔc bä ku liɛŋ, ɛn bä ku liɛŋ. Thank you, thank you. Gɔaa, thank. All right. Okay, bɛ kɔn moc kɛ one more song, then bä luny jɔk. Cɛn bä jɛ nyɛ loŋ. Bɛ lɛl in brief kɛ ɣöö nɛmɛ ŋäc kɔn diaal kiɛ ŋäc tha̱a̱ŋ nath. Mi kɛn i̱ liŋ mi tuɔɔk kä Luŋ Cuk ci na yiëth kä Luŋ Cuk. Tëëkɛ nɛy ti jiɛn rɔl da̱r ɣöö ti ci puɔth ti ci ni kin ci kɛn switch. General mi Yɛny Lual kɛnɛ Pal Gatkuɔth mi Nyuac kä Luŋ Cuk ka̱n ti cikɛ kɛn cikɛ jiɛn kä Riɛk Macar kɛnɛ Salva Kiir cikɛ ko̱r tuɔɔk kä Luŋ Cuk ci na yiëth thia̱a̱ŋ. Nɛy ti cop a kɛl kiɛ so ca kɛ näk. Dɔ̱ŋ dee rɔ loc bä ko̱r bä kun nɛ. Kɛn kɛn räth ɛlɔ̱ŋ, kɛn räth ɛlɔ̱ŋ ka tharɛ. So kualɛ min guic kɛn gat kɔn general kɔn. Lat ni confusion, lat kɛn business kɛ riɛm Nuɔri. Kɛ wu ni mɛ kuk. Ɛ jɛn ɛ liŋ jɛ tëëkɛ campaign mi lat kɛ mi ci na wä Luŋ Cuk, ci na wä kä Luŋ, kä Wulaŋ, ci na wä Nathir. Mi lat kɛ youth mal kä Nathir. Ala wunɛ nɛ ci guic ci kɛn politicize. Ci nɛ Gat Macar ben, ci nɛ Salva Kiir cikɛ ben, cikɛ ben nyuur bä ku kikɛ dee ben gua̱a̱th kɛɛl la meeting diɛn mi cɔl kɛnɛ kä Nathir kiɛ kä Luŋ Cuk kiɛ kä Wulaŋ. Cikɛ dee min ben gua̱a̱th kɛɛl kɛ meeting mi cɔl kɛnɛ ku la ben kɛ through youth mal kä conference ca schedule ni thaar ku ba lat kä Nathir. Cikɛ ben ci kɛn bi lɛt kɛ bi kɛn politicize. And then ci kɛn dee luɔ̱ŋ until ci gua̱a̱th cɛ thuɔ̱k ku ca youth mal conference ci kɛn ŋa̱t diɛn ci kɛn ɛ nap ci kɛn ja thuk. Ku nɛ bi ci gua̱a̱th cɛ thuɔ̱k. So kɛn ɛ lat ɛ campaign rɛy Nuɔri kɛn ɛ di ja kɔk ɛ yio̱w. Ala wä lɛ ni yio̱w kiɛn ca mɔ yio̱w di yio̱w ŋuan. Ca lɛ ni campaign ko te election ba lat kɛ 2024. Ko thil election dil kä South Sudan without constitution. Kɛ wec thilɛ constitution. How the election dee conduct kä South Sudan? So ni kɔn mɛ kɛn yio̱w kiɛn kɔak ni kɛ yio̱w. Mi lät kɛn nɛ mi kui̱cɛ kɛn iliŋ kɛ politic ɛ kac. La lat ni kac bi kɛ riet lat kɛ bi wä dɔŋ a thuɔ̱k. But kɛ ni ji̱i̱t rɛ jɛ mi ɛ kac, politic ɛ kac. Lying after lying. Ca thuɔ̱k. Ɛn ŋäc kɛn kɛn lat kac tɔni ci kɛn lat go̱r lat kɛn bi na go̱r kɛn bi kɛn a lat kac. Kɛn Nuɛri kɔn tin jäl kä kan kɔn diaal tëë election ba lat la wä ci kɛ rɛ moc kɛ red uniform SPLA wä yiëë ciɛ tëë kɛ ni yiëë kɛ. Kɛ wä yiëë ca dee lɛl after the war ɛ duŋ ko̱o̱r diɔ̱ɔ̱r yɔ̱ŋ yiëë kɛ 1980s. Ben kɛ 90s mɛ yiëth kɔn kɛ Northern Sudanese. Wä yiëë ɛ wun na lo lɛl jɛ kɛ dee kɛ wun na ko̱o̱r. Ko bi nɛy tin kula di ni bikɛ buɔ̱m ji̱ SPLM, SPLA at the time. Bikɛ cu buɔ̱m bi na yu köök. Cäŋ kɛ juɔc mi dan kä cɛ rɔ mat la wä cɛ rɔ group ni bia kɛ SPLA wä yiëë bia nyɔk buɔth tin bia loc ko̱o̱r. Ɛ duŋ ko̱o̱r ca lat kɛ guic mi tekɛ independent mi ci independent cɛ gɛny. We for against who? Huh? So kɛn ɛ lat kɛ red uniform te ci ku Luŋ Cuk ci kɛn ben kä Wulaŋ ci ben kä Nathir ci wä rɛy lɔɔk kä ŋa̱t kä Akobo. So kɛn ɛ Salva Kiir ti jäl kɛ yio̱w kɔk kɛ naath kɛn ɣöö bikɛ nɛ Riɛk Macar bi kɛn kɔk ti jɛn rɔl mɛn politician ni ku bi na jiɛn kä Riɛk. Kac kɛn ɛ thil election mi latkɛ. Latkɛ ni campaign. Ku ba Nuɛr ba kɔk kɛ yio̱w. Particularly the White Army. Kɛnɛ few general tin ŋot kɛ Gat Macar. Kɛ kua̱r wi̱i̱ni tin tekɛ power ti guic kɛn kɛ. Ba moc kɛ yio̱w ku bi kɛn kulɛ President Salva Kiir. Thil election mi jɛl kɛ latkɛ ni political. Kac mi bor. So ciɛ jɛn the result of campaign kä Luŋ Cuk ci duɔth ci tuɔk la koro wä kɛ wä kɔŋ ni jɛn gat da̱r wä tin dɔŋ ci kul defect kɛ nɛ kɛ kiɛn dɔŋ ci lɛ kɛɛl. Ci wä kɛ campaign kual naŋ ni jɛ kɛ jɔk kac kɛ dɔŋ ba wee ba election ba lɛl bi na vote kɛ Salva Kiir kɛ Riɛk Macar. Ɛ kac. So nɔmɔ a jɛn result of Luŋ Cuk. SPLA wä yɛ kɔn ŋa̱t campaign lät kɛnɛ. Wa kɔŋ ni naath kɛ yio̱w. Ko bi nɛy diaal bikɛ jiɛn kä Riɛk. Ɛ nyɛ lat kɛ gaat Nuääri. Only Nuääri lat kɛ jɛ kä Nuääri kiɛn. Ko ca yio̱w ca accept. Ci na yieth kä Luŋ Cuk. Ci two general ci kɛ jiɛn. Mɛ Yeny Lual cɛ jiɛn. Kɛnɛ Pal Gatkuɔth mi Wac. Cikɛ jiɛn kä Riɛk ci kɛn kä Salva Kiir jɛn moc na ko̱r kä Luŋ Cuk. Kä ɛŋu lɛt ɛmɔ ŋu tuɔk ɛmɔ. A jɛn campaign ca lat a lo̱l mëëdan. A jɛn the same campaign ca lat mëëdan ɛ wur cɔali Peter Lam, the Secretary General of the SPLM. Kɛn ɛ kɔkiɛn diaal ti lat kɛ campaign rɛy ji̱ Kenya rɛy Lɔɔ kä rɛy Fangak. So cikɛ lät campaign ku ba election ba ku bi na vote kä Salva Kiir. Ɛ campaign ku ba ne Riɛk ba Riɛk ba na ba wi̱i̱ na Nuɛr bi rit against Riɛk Macar. So bi kɛn vote Bikɛ support Salva Kiir. So mi kui̱ci jɛ ca yio̱w ti nyin ŋuan ca kɛ nööŋ kiɛ ɣöö cikɛ ben yio̱w lɛt kɛ ni wen. Kɔakɛ naath kɛ yio̱w. Salva Kiir jɛ wi̱c luɔ̱c White Army kɛnɛ buɔ̱ŋ ni wec. Kɛnɛ pi̱w general ti ŋot kä Riɛk Machar. Kɛ nɛy ti kɔn diaal cɛ wi̱c cɛ yio̱w luɔc thi̱n through Nuääri tin kul jal tin jäl kä ka̱n ni kɔn tin ca wul kɔk yio̱w. Ku bi kɛn homework diɛn bi kɛn bä la̱t. Homework ɛ ɣöö di wä tuɔk ko̱r dhɔrun bi na yiëth kä ro̱diɛn. Kɛn nɛy ti yiëth kä ro̱diɛn bi wi̱cdiɛn cua ciɛ ŋak kɛn ciɛ ŋak. Bi duŋ Nuäär, bi Nuääri cu ko̱r cu pɛl against Salva Kiir. So nɛmɛ lat jɛ gaat Nuääri ku ba divide and rule. Ŋi̱i̱c ba yɛ da̱a̱k ba yɛ ruac. Ɛ jɛn la Salva Kiir kɛnɛ diɛn kä elder. Ku kɛnɛ diɛn dan kɛ Nuääri. Nuääri te mi kɛn kɔn kɛ da̱a̱k ci kɔn bi ruec da̱a̱k kɔn juɔc raar. So banɛ kɛ da̱a̱k ro̱diɛn dɛŋ dan kɛ kɛ jɛn gɔaa kɛ banɛ kɛ da̱a̱k di. Banɛ nɛy di thil ca ŋi̱c ci Nuäär community banɛ kam nhial bikɛ tekɛ power. Yio̱w mi kɔn ɛ kam power. Bi nɛy tin ŋa̱c kɛ Nuääri tin buɔ̱m buɔ̱m, and then bikɛ tekɛ again nɛy ti new power ti kɛn again. Bi Nuääri cu yiëth ro̱diɛn ba nɛy tin dɔ̱ŋ ci kɔn a go̱o̱r tin wi̱cdiɛn dee change ba kɛ juɔc raar Nuääri kiɛn. And then banɛ cu bi kɔn cu stay away ci kɔn la wä ci thɛm ciɛ thɛm ci kɔn la thin. A jɛn political lat kɛ ro̱l Nuääri. Mi kui̱ yɛn in gaat Nuääri. Mi jal kɛ lam bi mi jal kɛ ro̱l gat Kuɔth. Lɛt kɛn ni their homework. Bikɛ na wä tuɔm kä ka̱n ni kä thuk dueli bi na yiëth kärɔ bikɛ na kɔk kɛ yio̱w. And then bi na jiɛɛn. And then bi kɛn kua̱r wi̱i̱ni bi kɛn kɔk kɛ yio̱w kɛn buɔ̱ŋni kɛn kua̱r White Army. A jɛn a ci liŋ rɛy lɔɔkä mëë dan wä tëëkɛ car mi wa gaŋ. Alo kiɛ car mi wa pur. And then go̱o̱r mi ci wuth ba jɛ moc kɛ yio̱w. Ci ŋuan i̱ ŋuan ci wä jiɛɛn ku ca yi wa yio̱w ni jek kɛ jɛn wee ba na kulɛ moc kɛ influence. Thɔm thiŋ bu na influence bu na wi̱c na duŋ thi̱n. Mi ca ŋa̱c ni wä ni na duŋ thi̱n na wä ni kä Pajut. Ci Murle ci kɛn moc kɛ mɛc kɛ piny ci wä ci kɛn a bi na tɛk kɛ jɔk jɔk. Ca gaat kɛn mɛn ca kɛn ɣɔk ca kɛ ben tɛk kɛn ɣɔk naŋ thaŋ gaat. Ŋuɛ̈tni ka̱n kä gua̱a̱m i̱ kä ŋa̱t i̱ ci Pajut kakä ŋa̱t i̱ kä a bɛ lar lɛ. Gua̱a̱ i̱ ci riɛk jɛc mɛ bi kä Juba. All right. A jɛn gua̱a̱ ca na ki̱r thi̱n i̱ tëk yot ba jek thi̱n kä gaŋ ɛ ca. That is the divide rule kɛ no do your homework. Ba nɛy cɛ wi̱diɛn ba moc kɛ yio̱w. Sometime ci dee ŋa̱c, sometime dee riɛ ŋa̱c. Bi cu bi lat cu lat. So ti kɔn kɛ war within. Lan ɛ bum cuanɛ cɛ ci kɔn bä surprise kɛ mi ci kɔn liŋ ci jɛn the ren ci jɛn the good good kɛ ti diaal i̱ tuɔk loŋ cuk bä tuɔk anytime somewhere. Kɛ ɣöö regime lɛ dee bum, lɛ dee bum. Yɛn ɛ diaal tin la ja laar there is a government kä South Sudan. Kɛn ɛ diaal tin ja laar ɣöö nɛ if there is a peace mɛ wä kɛ Riek Machar i̱ mal. Tëëkɛ mal mi lɛl ŋot lɔcdu, tëëkɛ mal kɛ thil kɛl mi ca implement Salva Kiir ni kɛ cäŋ kɛ wä kɛ Riek Machar. Tëëkɛ mal mi lɛl ŋot lɔcdu bi na lɛ kac kac, tëëkɛ mal. Tëëkɛ mal mi thi̱thi̱n. Where in the world wun nɛ puɔ̱nydɛ tëëkɛ nɛ kutuku support bakɛ kɔk kɛ yio̱w? How did you call this system to kɛ Juba? Tëëkɛ wä bi na defect within the same system bi jiɛn kä ŋak bi wä kä ŋak. Lat jɛ wec ŋu mi tekɛ government. Nɛ a lɛr yɛ mi tekɛ Juba ciɛ government. Ɛ time waiting bam cäŋ mi gua̱a̱r rom mi rom mi jiɛk. Kä bi na liw kä jɛn bi change tuɔɔk ku peace come after war. Thilɛ peace mi ben before the war. Peace come after the war. Ɛ ɣöö bi kɔn tekɛ mal kä South Sudan, ɛ ɣöö bi nar kɔn näk first. Ba system mi jiɛk ba juɔc raar. Kɛn ɛ diaal kɔk nak ɛ yio̱w kɛn diaal lät kɛn ɛ temporary thing. Mi wëë thuɔ̱k ci kɛn ɛ bi ŋa̱c i̱ duniɛn cɛ guur. Bi ram rin kɛ wuɔr kä bikɛ rɔ kui̱c kä bikɛ rɔ moc, bikɛ ni ji̱ tɛr, bikɛ rɔ moc kɛ bikɛ rɔ bikɛ rɔ kɛ a kiöth kɛ ti nyin ŋuan. So ba Nuäär ca bä däk kɛ kui̱ yio̱o̱ni bikɛ nɛy ti tɔt, nɛy tɔt kɛn ba wi̱diɛn ba yɛ tɔt ni. So a bä kɔn moc kɛ last minute kɛ yio̱w a ben bä cu gɛŋ ni cio̱dan kɛ ca wä cɛn bä jany lɔŋ ca 11:41 PM kɛ Pacific time. Ɛni so ɛn bia liɛŋ kɛ mi dhik yɔ mi cɛ thuɔk yɔ. And then bɛ cuk a bɛ banɛ cɛ cuk gɛk. Ran thuɔ̱r malɛ. Kä ran thuɔ̱r malɛ la lo̱l nɛn bi luɔcdiɛn gɔaa. Cuɔr bul panaal, cuɔr bul panaal, bul rɔ cieŋ nuäär. Ciaaŋdan bɛ lɔth ti ma kulua. Mɛ bath bi cekdun jiäk. Cuɔr bath, cuɔr bath kɛ cieŋ gan ɣä gɛ̈m ɛ ku. Cuɔr cieŋ päl baaŋ bi kɔc kɔn lɔaar bi gaat kɔn na baaŋ. Muc kuɔthdan mi gɛc ɛ päl bia wä nyään. Cuɔr päl gan muɔ̱ɔ̱n ni ɛn täämɛ bɛ lɔth mä guut. Thok naath bi tëëk ɛn thuk cieŋ bo̱o̱r bikɛ pa̱a̱r ɛ yɛ. Kä ran thuɔ̱r malɛ. Kä ran bul malɛ la lo̱l nɛn bi luɔcdiɛn gɔaa. Cuɔr bul päl naath, cuɔr bul päl naath, ɛ bul rɔ cieŋ nuäär. Ciaaŋdan bɛ lɔth ti ma kulua. Muk a bath bi tëëkdun jiäk. Cuɔr a bath, cuɔr a bath kɛ cieŋ gan ɣä gɛ̈m ɛ ku. Cuɔr cieŋ päl baaŋ bi kɔc kɔn a lɔaar bi gaat kɔn a na baaŋ. Muc kuɔthdan mi wiac ɛ päl bia wä nyään. Cuɔr päl gan nuäär ni ɛn täämɛ bɛ rɔth mä guut. Thok naath bi tëëk ɛn thuk cieŋ bo̱o̱r bikɛ pa̱a̱r ɛ yɛ. Kä ran thuɔ̱r malɛ. Kä ran bul malɛ. Kä ran thuɔ̱r malɛ la lo̱l nɛn bi luɔcdiɛn gɔaa. Cuɔr bul panaal, cuɔr bul panaal, ɛ bul rɔ cieŋ nuäär. Ciaaŋdan bɛ lɔth ti ma kulua. Mɛ wiaa bath bi tëëkdun jiäk. Cuɔr a bath, cuɔr a bath kɛ cieŋ gan ɣä gɛ̈m ɛ ku. Cuɔr cieŋ päl baaŋ bi kɔc kɔn a lɔaar bi gaat kɔn a na baaŋ. Muc kuɔthdan mi wiac ɛ päl bia wä nyään. Cuɔr a päl gan nuäär ni ɛn täämɛ bɛ rɔth mä guut. Thok naath bi tëëk ɛn thuk cieŋ bo̱o̱r bikɛ pa̱a̱r ɛ yɛ. Kä ran yi kuɔr ɛ wi̱i̱. Kä ran yi bo̱o̱th ɛ wi̱i̱. Tëë ci wä cɛ wi̱i̱ kä duŋ dɔ̱ŋ ŋuan ya kɔn ŋäc baaŋ. Run cieŋ nuäär, ŋun wi̱i̱ Kuoth ɛ lɛy. Ɛ pär ɛ duɔɔr i̱ kɛ̈r run cɛ wec ɣa̱l Israel. Tha̱a̱ŋ jiath riee ni run diaal ti wi̱i̱ ti ba lɔɔr. Ca rum ni bi luäŋ ɛ gaat män diaal ciɛ bä tɔŋ. Kä ran yi kuɔr ɛ wi̱i̱. Ci bo̱o̱th ɛ wi̱i̱ dee ci wä cɛ wi̱i̱ kä duŋ dɔ̱ŋ ŋuan ya kɔn ŋäc baaŋ. Run cieŋ nuäär, ɛ mun wi̱i̱ Kuoth ɛ lɛy. Cɛ pär ɛ duɔɔr i̱ kɛ̈r run cɛ wec ɣa̱l Israel. Tha̱a̱ŋ jiath riee ni run diaal ti wi̱i̱ ti ba lɔɔr. Ca rum ni bi luäŋ ɛ gaat män diaal ciɛ bä tɔŋ. Kä ran yi bo̱o̱th ɛ wi̱i̱. Ci kuäär ɛ wi̱i̱ dee ci wä cɛ wi̱i̱ kä duŋ dɔ̱ŋ ŋuan ya kɔn ŋäc baaŋ. Run cieŋ nuäär, ɛ mun wi̱i̱ Kuoth ɛ lɛy. Cɛ pär ɛ duɔɔr i̱ kɛ̈r run cɛ wec ɣa̱l Israel. Tha̱a̱ŋ jiath riee ni run diaal ti wi̱i̱ ti ba lɔɔr. Ca rum ni bi luäŋ ɛ gaat män diaal ciɛ bä tɔŋ. Kä ran yi cäŋ wëë liɛt. Kä ran yi cäŋ wëë liɛt. Ci cäŋ wëë naar ɛ kuɔk kɛ jɛ naath kɛ lo̱k tha̱a̱ŋkiɛn ɛ. La la ni wee wi̱i̱ wi̱i̱ da̱a̱k kɛ wee ŋäc lakin ŋäm bat. Cɛ ŋäc lakin ŋäm bat, lakin ŋäm bat. Caŋ i̱ ŋu päl ŋɔaŋ bia thola. Kä ran yi cäŋ wëë liɛt. Ci cäŋ wëë nyuɔ̱ɔ̱n ɛ kuɔk kɛ jɛ naath kɛ lo̱k tha̱a̱ŋkiɛn ɛ. La la ni wee wi̱i̱ wi̱i̱ da̱a̱k kɛ wee ŋäc lakin ŋäm bat. Cɛ ŋäc lakin ŋäm bat, lakin ŋäm bat. Caŋ i̱ ŋu päl ŋɔaŋ bia thola. Kä ran yi cäŋ wëë liɛt. Ci cäŋ wëë nyuɔ̱ɔ̱n ɛ kuɔk kɛ jɛ naath kɛ lo̱k tha̱a̱ŋkiɛn ɛ. La la ni wee wi̱i̱ wi̱i̱ da̱a̱k kɛ wee ŋäc lakin ŋäm bat. Cɛ ŋäc lakin ŋäm bat, lakin ŋäm bat. Caŋ i̱ ŋu päl ŋɔaŋ bia thola. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱ da̱a̱k. Kɛ wee ŋäc lakin ŋäm bat. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱ munda. Kɛ wee ŋäc lakin ŋäm bat. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱ wi̱i̱da. Kɛ wee ŋäc lakin ŋäm bat. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱ rola. Kɛ wee ŋäc lakin ŋäm bat. Cɛ ŋäc lakin ŋäm bat, lakin ŋäm bat. Caŋ i̱ ŋu päl ŋɔaŋ bia thola. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱ wi̱i̱da. Kɛ wee ŋäc lakin ŋäm bat. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱ wi̱i̱da. Kɛ wee ŋäc lakin ŋäm bat. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱ dhɔra. Kɛ wee ŋäc lakin ŋäm bat. Cɛ ŋäc lakin ŋäm bat, lakin ŋäm bat. Caŋ i̱ ŋu päl ŋɔaŋ bia thola. Right, kɛ guut ci wä dan, ɛ wun ɛnɛ, ci tekɛ incident mi tuɔɔk kä Loŋ Cuk, ci na yiëë, pan kiɛ pan kɛ jɛ. Ala wun ɛnɛ min moc na kɛ ko̱r tëëkɛ two general ti ci rot in switch from Riek Machar to Salva Kiir. Ŋäc kɔn mi yeny Lual kɛnɛ Paul Gatkuoth Manywac. Nɛ tɔ kɛnɛ kɛ Riek Machar kä luŋ cuk cikɛ jiɛn ci kɛn position change cikɛ wä kɛnɛ Salva Kiir. Cikɛ na nuŋ ko̱r, cikɛ na moc ko̱r, ci na liw. And then ba lɛ kui̱ni bak mɛ cin ba kɛn ba kɛ ti kɛ luŋ cuk. Nɔmɔ jɛn ci tuɔɔk kä tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal la̱t kɛ kɛ nɛy ti ci yio̱w nhɔk tin kɔk kɛ jɛn rɔl kɛ yio̱w ku ba nɛ diaal woc kɛ Riek Machar. Ɛ system mi la̱t kɛ Salva Kiir within Juba kä Riek Machar jakä Juba. Kä lɛ ti gan Nuɛri ɛ la wu kɛ wurɛ nɛ ci kɛn a jek ku bi ci kɛn ɔ bi raan lat ku jɛn wee kua yio̱w lɛ mɛk kɛ jek ku bi dhol in bi destroy. Jɛn the same campaign ɛ wek ɛ Lol kä luŋ cuk, jɛn the same campaign ɛ wek ɛ Lambeth kä Wulaŋ. Wän rɛy lɔ kä wek kä Fangak kä wän ni kä Nathir. Jɛn the same campaign. So jäl kɛ lat ɛ position. Dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ min bi tuɔɔk, bɛ dhil tekɛ kan luŋ cuk kan ti, just watch soon. According to the information dɔ̱ŋ cia gather kɛ piny, it seem to be bɛ position bɛ change. Ci bɛ ŋuɔ la Riek Machar. And so bɛ change la ran Salva Kiir. So a lot of information dee bɛ tuɔɔk next 24 hour kiɛ so kä Luŋ Cuk County. So bi ni cu ŋa̱c kɔn gaat Nuäär banɛ cu liŋ kɔn diaal. Kɛnɛ kɔn gaat kɔn diaal ti tekɛ Jubɛ cikɛn lät kɛ kui̱ Nuäär community kä cikɛn lät kɛ kui̱ kɛ bä tekɛ change. Ɛn raan lät kɛ change dɛ. Ɛn mi dee naan näk kä ji̱ kä yiëë ci kɛɛr. Ɛn raan lät kɛ change dɛ. So community dan go̱o̱r banɛ yiɛc, banɛ jɛ nyɔk change ni. Kɛnɛ kɔn ti nhiam, they are no longer in use. Ca bi trust nyɔk no more. Kɔn ga kɔn ric mɛ kɛɛliw banɛ cieŋ dan banɛ rial kä kɛnɛ ti ŋot kɛ lɔc Nuäär. So mi go̱o̱r kɔn bi dhɔran bɛ gɔaa, my friend. Mi nyal, mi ciek, mi dhool, mi wut. Lɔcdu anan kɛ yio̱w. Mi ci duɔl lo̱k, mi ci duɔl lo̱k, cu rɔ cieny kä mi ci lo̱k. Mi ti thi̱n a thi̱n ko nhɔk ki jɛ cu jiɛn thi̱n. Mi ci lo̱k bi cu ŋa̱c ci lo̱k ci bi luny thi̱n. Ruac kä rɛw cɛ gɔaa duɔl lo̱kä. Ala wä ci bi luny thi̱n kä duɔl nhɔkä kä ci bi cieny. A jɛn wee, a jɛn tek wec muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱n wä bi dhil tek kɛ gua̱a̱ cuŋ thi̱n 100%. Ala wä ciaŋ yio̱o̱n cikɛ ni diaal bi luɔ̱ŋ ko bi kɛn control. Bi tha̱a̱ŋ nath bi ki yio̱w kɛ naŋ, tha̱a̱ŋ nath ci yio̱w kɛ bi naŋ. Kɔn mi te kɔn thi̱n ɔ ba yɛ da̱a̱k ba yɛ ruac. Ca yio̱w ca luɔ̱ny piny ro̱l Nuääri ku ba Nuääri kɔk kɛ yio̱w. Kɛn ɣöö bi Nuääri bi rɔ näk ro̱diɛn. Ɛŋu di na la yiëth kɛ this time mi ci ji̱k wun ɛ bi position change. Ɛlɛ wä ci Riɛk bi support, bi Salva Kiir support. And then di wä mal, di wä kɛ lɔr a mal. Thilɛ ko̱r mi go̱o̱r kɛ ŋu tɛɛr kɛ mɔ. Okay. Lɛ liɛn tɛɛr ŋu kä system dun kɛl ko̱r yɛ jakä Jubɛ, Salva Kiir jakä Jubɛ tɛɛr yɛn ŋu. Yɛn bä kɛ yɛn politician ni. Yɛn ti yɛn politician kɛ yɛn general ni. Lɔw ti yɛn national a kua la ti yɛn national army. And then ŋu lɛ liɛn ko̱r tɛɛr kɛ jɛ mɔ kä system ɛ kɛl kɛn ɛ dɛk piny ni kä Jubɛ. How I bia system ba destroy. Cua yɛ mi cua li ba yɛ dak ba yɛ ruac ciɛ go̱r bi nɛ diaal a liŋ. Mi lat kɛ diɛn kä community. Wu Nuääri. Banɛ yio̱w luɔc thi̱n. Banɛ kɛ da̱a̱k ro̱diɛn. Banɛ kɛ cu ruac, banɛ conflict ni ba create bi na yieth ro̱diɛn. Kɛ nɛy diaal guiy jäl mɛ jäl kɛ gat tëë yio̱w kä Nathir wä ni kä Lo̱l kä Luŋ Cuk kɛ nɛy diaal in ti loc kä Salva Kiir kɛ nɛy diaal tëë system ni wä. Min di kɛn accept kä bi kɛn a lat. Bikɛ wä muɔ̱ŋni kɛn bi kɛn a lat kä ka̱n ni kɔn diaal. Wä muɔ̱ŋni wä bi na yieth kä rɔ thuk duëli cieŋ ak cieŋ ak. Bi na kul tekɛ tɛɛri. And then bi Salva Kiir thim bi lɛ jek ku bi Nuääri bi wi̱n loc ro̱diɛn bi yieth ro̱diɛn. Kä lɛt ɛ gaat Nuääri with the Nuer community. So min dee lar yɛn ɛ diaal a tini. Ram mi tekɛ ram mi wi̱dɛ ram mi lɔ yio̱w. Mi wi̱dɛ nhɔk ni yio̱w. Ɛ threat kä Nuer community. Ɛ very, jɛn point ɛ danger. Ciɛ ram mi gɔaa. Kɛ yio̱w ɛ teni ben a repeat kɛ ti thil luɔt. Gɔaa ni bikɛ cam kɛɛl kɛ ciɛ mo̱o̱r ciɛ go̱r bi cam bi riɛm ciɛ mo̱o̱r bi cam bi na moc kɛ riɛk. Mi bi tekɛ benefit la ji̱n ku gua̱a̱ li̱w na thi̱n. A jɛn gua̱a̱ ran a yio̱w mɛk thi̱n kä nɛy ti nhɔk a yio̱w gua̱a̱ mi tekɛ riɛk. Cɛ gɔaa ku ji̱n bi la̱th ni yio̱w nhiam kä community. Gɔaa ni bi la̱th ni community nhiam kä yio̱w. Bi yio̱w ku rɔ jek after. Cɛ gɔaa bi yio̱w jek before. Kɛn community kɛn gɔaa. Kɛnɛ diaal ɛn tekɛ community diaal ŋa̱c kɛ kɛ cikɛ rɛ bi tɛɛ kɛ ŋa̱c kɛ kɛ ciek na kɛ kɛɛl ŋa̱c kɛ lo̱ckiɛn ŋa̱c kɛ wuɔthkiɛn. Yio̱w tekɛ limitation. Ɛn system tekɛ Jubɛ cieŋ kɛɛl bi raan kɔn diw ni jɛ kɔn cieŋ kä Jubɛ jɛ kɔn lɛ thi̱n. Riɛŋ thi̱n through looting bi kɔn diw ni jɛ. Wi̱i̱ wi̱i̱ diaal dɔ̱ŋ ci dak ni ci Ethiopia ci tekɛ civil war ca regime ca change wä kä Uganda, wä kä Kenya, wä kä Rwanda, wä kä Burundi. Bä kä ŋa̱t bä kä a lot of country cɛn dee lɔŋ kun Sierra Leone wi̱i̱ West Africa. Wi̱i̱ diaal ti nyin ŋuan kä Africa ca kɛ change a wä wɛl diɛn bä ca kɛ change kɛ kɔr. System mi jiɛɛk ni ciaŋ la jiɛɛn kɛ mi jiɛɛk ku thilɛ mi gɔaa mi dee mi thilɛ mi jiɛɛk mi dee change dee juɔc la mi gɔaa dee juɔc kɛ mi gɔaa. System mi jiɛɛk la juɔc kɛ la juɔc kɛ mi jiɛɛk. So kɔn tiɛn ni dɔŋ la na thin la na kɔk yow ku ni tɔn kɛ danger. So kɛ ni diaal te Gambel kɛ guur ruacdä. Ni diaal lät kɛ lil ni ciaŋ cikɛn lät kɛ bikɛ live na bikɛn safe cikɛn cuŋ kɛ Nuer defend. And then they cikɛ rot in mute dual ran kɛ mi dɔŋ ba la lose. And then ne kɔn fight kɛ pa̱nykiɛn tham ku support. Bɛr cikɛ cuŋ kɛɛl thil ba mi dee cuŋ Nuer ku thil criminal mi dee mi cuŋ Nuer. Kɔn yɛn diaal kɛ lät kɛ lil Gambel. I think diɛ wä jɛ cia Nuer cia kɛ thɔl ku bia defend. Kä media, kä federal government, direct to the Anyuak community ku bia confront thim cia luŋ alani. Kɛ kɛn gaar kul tuɔɔk kɛ federal mëëdan ca use ni yɛ wiaa ŋakä kɛ mëëdan duŋ cia kɛ lar ci nɛ kɛ bä ŋakä kɛ wä. Kɔn nɛ wä tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö nakä ni kɛ tɛt kä thim ya lar governor, so they have to go kä nyieny kɛ rɔ̱diɛn yɛn Mɛkɛl kia kap ri cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nɛ tini lar alɔŋ kɔ ku cikɛ nath liŋ kɛ criminal kɛ nhɔk ni kɔr. Kɔn ci nɛ bi involved thin mi jɛn wä di ni lat kɛ luth ni luth kɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɔn diaal kɔmi la cuŋä kɛɛl mi cia cuɔ̱ŋ kä duɔɔr. Kum government bɛl guic what is it, something wrong. Kɔmi mi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ warɛga ba guɔ̱r kɛ ba warɛga gɔ̱r kɛ nhiam kɛ ba guɔ̱r kɛ meeting. Ba ŋa̱c ba liŋ. Mi wi̱i̱ kä Gambel yɛn ɛ diaal a wä Gambel. Thilɛ pi̱w ku buny pilɛ ja̱a̱l kam dhor Nuääri kual kɔk kɛ yow. Yɛlɛ kɛ mɔli. Through bill in dan min tɛŋkɛr dan la wä tëëkɛ 2300 bir. Mi ci order. Ba pikul nööŋ bɛ rukɛ ni dhor kɛn kɛ gua̱ pi̱i̱ni. What about ni dee ci through bill in lɔŋ kɛ jur 2300 bir, a lot of money kä Gambel. Dee an kɛ jɛŋ ni kɛ ni dial can the lɛt. Ɛŋu kɔakɛ ni pi̱w kä ti car kä ti ma thur ti kɛ thi̱n. Ɛŋu pen pi̱w ben nɔ kä Nuer area. Ɛ ɣöö thil nɛy ti lät kä Gambel kä kɛ lil ti Nuääri ti ruac kɛ ti kɛɛr kɛ live now. Nobody. Trump kɛɛr kɛ live now. The jɛn the reason why bɛ ben a attack. Mi tëëk kɛ gaat Nuääri lät kɛ lil ti kɛɛr kɛ live Nuääri. Ci bɛ dee rɛn kɛ rɛn jiɛm. Dee na gak kä parliament kɛ riet. Accusation mi lät bɛrɛ dee Nuääri lat. Ti kɔn kɛ lat evidence dee ŋic kɔn ti bɛrɛ lät kä kɔn. Ɛn ɣöö nɛy ti ni kɛ ko jɛn wee cɛ describe kɛ jɛ. Jɛ label yɛn cakɛ label nɔnɔ kɛ terrorist community. Terrorist community ruec kɛ bikɛ na nɛk cikɛ ruec bak bikɛ na nɛk. So demand kiɛ lat kɛn impossible kä ca cikɛ clear. So go̱o̱r kɛ nuŋ bɛrɛ kɛn Gambel bi Nuäär jiɛn thi̱n ni Nuäär diaal kɛ refugee mɛn Nuäär Ethiopia. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal jɔc kɛ teny ti dee na dee confront kɛ mɛn go̱o̱r kɛn dee kam kɛ community. Mi ca ŋɔŋ assist ɛ dhɔk duel kɛl ɛ yɛn ɛ tek deadline guɔ ya kɛɛr yɛn ɛ red line ci na wä thin ca ci ruac thuɔk ɛ guɔ kuur. La tek ɛ guɔ ruac kɛ guɔ kuur. Ca cuat ni jɛ kɛ ruac kɛ ruac kɛ ŋu no. Bɛr kɛ criminal. Thil duet mi dee kɛn admit at all. Lɛr kɛ ni ciaŋ ko da̱a̱k Nuääri jɛn ɛ kɛn a lɛt. A jɛn kul ku yɛ tha̱a̱ŋ Nuääri cuŋ kɛ bɛr ti bɛr kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. How did criminal derɛ tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ? How did terrorist derɛ tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ? Kɛnɛ kɛnɛ naath cikɛ na kap kä luɔc kɛ naath ko jɛn culture in nɛy ti jiäk ti thil humanity. Ti thil kɛ wut nɛ nɛmɛ ciek ca dee lät kä duɔ̱ɔ̱r nɛmɛ gat mi ca dee lät kä duɔ̱ɔ̱r nɛmɛ ram mi tekɛ disability ca dee lät kä duɔ̱ɔ̱r. Thil kɛ cikɛ na dɛɛ. Pek kɛ ɣöö Nuäär ɛ dɔŋ ɛ duaŋ ɛ cieŋ mi rueet ɛ cieŋ mi nyal ɛ ŋu ci kɛn kɛɛr bɛ kɛn ɛ näk. Ci mi cikɛ mɛn da̱rɛ wä näk kä Gambɛl kä Itɛŋ kiɛ ciek kɛl. Thilɛ nɛy ti bumbum ni kua bär confront kä Gambɛl. Kilil state kä. Kui̱ ni riɛk state kä. Mi ti wec kɛ ko̱r. Ɛ tëëkɛ thok duëël mi loc kɛ naath ɛ jɔc kɛ tɛny. Ɛ luyunikiɛn lo̱k kɛn bi mɛckiɛn ka̱m federal ca request ci kɛn disappear ci wä ruu. Sanai mi jiɛn kä Makër, jiɛn ɛ lät kä national security. Cɛ rɔɔdɛ bar cɛ jiɛn cɛ wä nɛ kä Makër. Somewhere dɔ̱ŋ ciɛ Makër. Cɛ mɛc naŋ. Mɛckiɛn cɛ mɛc naŋ ɔ pɛth kä cɛ luyunikiɛn jiök cɛn ɛ jiɛn. Mi ca mɛc request federal government ma kɛl kiɛ. Yet kɛn gaat Nuäär ti lät kɛ lil ci kɛn cuŋ kɛɛl kɔ bikɛ mi ci rɛn bikɛn la. Dee tëë ci bɛr ku rɛn di kä tham rac kɛ kui̱diɛn. Tham ku bɛr confront the office. Min at this time ni mɛ 21st century. Bɛr kɛ criminal, kɛ terrorist. Go̱r kɛn ko̱r. Ko̱r ruac ja thi̱n dee kɛ rum kɛ nɛy lät kɛ lil kɛ kɛ. Ko̱r mɛni ka thi̱n the White Army kä Gambɛl ka thi̱n kɛn ɛ ba bi ŋak kä Makɔt ko̱r kɛn bɛ Gambɛl. Bi bɛ ŋak yɛn. Ɛ duŋ lat ɛ kɛ lil. Dee na jiö cɛn kɛ wä ŋak. I'm not going. Lat mɛ lɛ diɛn ɛ mɛ kɛl kɛ. Nɛy dee tek ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Governor puɔ̱nydɛ a jɛn bi wä ni puɔ̱nydɛ bɛ kɔ ŋak. Ji̱n you have to go. Ko̱r kɛn ɛ di kul ruac. Bu ruac kɛ kɛ. Governor mi dhɛl wä dɛr wä. Ci bɛr jiɛn. Kɛ mɛc cikɛ jiɛn kä national security, cikɛ jiɛn kä intelligence. Cikɛ mɛc naŋ Thanai kula head of chief security rɔɔd bar. Cɛ mɛc dial naŋ. Cɛ bɛr kiɛn dial ti disappear. Yet thilɛ gaat Nuäär ti ruac ku ti dial dun kɛ evidence ti go̱o̱r di use against Anyuak community ti leadership. Nobody talk. Ku ba wec lätdä. Lät kɛ lil cikɛ lät ti ka̱m kɛ na cikɛ lät ti kɛ lät kɔn, kɛ lät kɔn, kɛ lät kun. Ɛ wecdun ɛ state dun. And then mi ŋi̱i̱c jɛ ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, ti community ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ci di dual kɛ lärä ku ba ji̱ woc. Woc, how do you woc? What is the connection? Kä jɛn the reason kual page ku nɛn wi̱c te insecurity, kɛ ŋu tok insecurity mɛ tok a ku tok a bɛr. Mɛ kɛl kia te lɛ tin mi la luny kɛ jɛ kui̱ kɛn dɛɛk ni Nuääri kɛn a bɛr kɛ kui̱ kɛn Nuäär bɛr, Anyuak culture. Dee kɛ lat kɛ ku kɛ nɛn la. Nɛy tin ni lɛ kɛn loŋ, kɛn loŋ ni ko̱r. Ko̱r jɛn guay. Thil government kɛn a liŋ, thil kɛ ji̱th. Thil mi, thil, they don't know. Ti kɛn government ti kɛn a ŋa̱c, ti kɛn a nhɔk. So bakɛ yiëth kɛ kɛ. La naath a yiëth. La request. Anyway, ɛn mi la dee walɛ ruacɛ kɛ kui̱ kä wur nɛ official ti Gambɛl cikɛ na fail. And then number two, incident ni tuɔɔk Luŋ Cuk. Tëëkɛ two general ti ca kɔk kɛ yio̱w. Salva Kiir cikɛ jiɛn kä Riɛk ki kɛn wä kä jɛ. Alo mi Yɛny Lual kɛnɛ Pal Gatkuoth mi Wac. Cikɛ jiɛn kä Riɛk Machar leadership, puɔth ɛn SPLM-IO dɛ, according to wɛ kɛn a cɔl jɛ. And then ci kɛn nɛ Salva Kiir. So tɔtɔ kɛn diaal kɛ lat rɔ ni Luŋ Cuk ina yi nɛ cu bäkɛl kiɛ diɔk kiɛ dhieec. Kan confirm according to the news. Cikɛ dhil li̱w kɛ Luŋ Cuk kɛ lat jɛ dɔŋ dee kɔrɔ loc. Tɛr kɛ nuŋ ŋu. Ŋu tɛr kɛ mɔ. Anyway. Kɛ kɛn diaal dɔŋ di lar kɔn thian kɛ Naath News Network, di wä jɛ curan bɛ thuɔk, ban la jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn, hopefully tomorrow mi wä tekɛ time, bɛ na tekɛ show. Di lar wä ca bia tekɛ mal in diaal. Ani good night. Nɛ wecdu ji̱n juŋ wec bi päl kɛ kui̱ wurɛ mɛ bɛ yiëë madɔŋ madɔŋ. Wecdu jɛ bi päl kɛ kui̱ ram mɛ nɛn nɛn tɛ̈th ni lia̱a̱. Ji̱n juŋ wec bi päl kɛ kui̱ wurɛ mɛ nɛn wecdu.